Þessi þáttur í boði Pop Smells frá Nova Sirius. Þetta súkkulega pop sem kemur tveimur bragðtegundum, vennilegu súkkulega og piparduftí. Piparduftí klálega uppáhaldið mitt. Subway, bestu bátarnir í bænum. Subway býður upp á alls konar mat, vefir, salöt, báta, uppáhaldið mitt, klálega kaldur BMT og ég verð að fá allavega þrjá svona smákökur í dessert. Sambíóna, Sambíóna reka 5 kvikmynduhús, eitt á Akureyri, eitt í Keflavík, þrjú inn í bænum, Álfabakka, Kringlunni og Egilsvöll. Þið sem að hlusta mikið á bíoblaður vitið að Egilsvöll klálega uppáhaldsbíóið mitt. Það ekkert sem toppa sal eitt þar. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðninginn. Ég vil líka þakka ykkur fyrir að horfa að hlusta á bíoblaður. Ef þið viljið styrkja bíoblaður, þá mæli ég með að versla við þessu frábæra fyrirtæki. Ég vil minna á að bíoblaður eru á Instagram, TikTok og Facebook. Endilega fylgjið mig þar. Ok, við ætlum að fara í spurningakeppni. Ok, við erum að byrja. Þetta er byrja núna. Ok, Ari, þú ertu komið fyrst getið í svona spurningu þá. Yes. Snorri, tvöfald, er það ekki rétt sem við, tvöfaldumestari? Tvöfaldumestari. 2-0. Mm-hmm. Ég er búin að gera svona þrisvar, þú múlir tveimur ekki. Jú, ég held að. Ég vunni alla sem ég komið í. Þú vunni alla sem ég komið. Og, ég vil taka það fram. Bara, fyrir þá sem er að hlusta. By a margin, ja. Og er það rúst? Já, hann vil meina það. En mál er að hann hefur líka unnið. Ég hef verið tvisvar með, eða þrisvar. Mm. Mortal Kombat mót heima, þegar að kemur nýr Mortal Kombat leikur. Hefur við ekki alltaf verið úrslitum? Jú. Og snorri alltaf. Ég vinnið alltaf. Ég lærði þetta að segja núna, en geti ég búið mér næst og þá skulle ég whip your asses báðum. Ég er einn sladrykkur. Wow. Ekki fara að gerast. Eða, þú það er ekki fara að gerast. Já, jú, ég skal bjóða það. Þú er koma. Já. Næst, þegar næstu kemur út. Já, þá allir ég var með. Já. Er þið ekki búin að vera að spila nýja? Já, en málið, það er ekki. Maður spilar hann alltaf bara smá svo hætti maður. Já, svo líka eitt. Ef ég myndi bjóða núna í Malkomat 11, þá varst þú kannski búin að spila hann hardcore eitt ár. Ég vil bara fá nýja leik og keppa vita hver er bestur sko. Og skemmtilegast að ég er að velja ekki eitthvað karakter sem að, þú veist, ekki einn af þessum OGs. Nei, eins og Noob Saibot gæðin sem, það er alltaf einhver gæði sem að velur Noob. Nei, ekki með það er ekki fyrir þess, þú ert ekki Noob Saibot. Ok, hættum við tala Mortal Kombat. Basically, pointi mitt með þessu er að Snorri heldur góður, hann er búin að vinna marga keppir og hann var núna síðast bjögga félaga minn eða félaga okkar og ég hugsaði mig að vera gaman að fá eitthvað svona nýjan inn í þetta. Þá dætti mér, ok, supernörd, Ari, hann hlýtur að vita eitthvað. Já. Þannig að ég vona þér gangi vel í kvöld í þessari keppni. Takk fyrir það. Og ég vil strax segja fólk að því að þetta að horfa þennan það fyrir að hlusta, að því ég mun undir sjónvarpi. Já, ok, þú munt nota sjónvarpi. Já. Nice, ok, cool. Það kemur eitthvað á skjáinu eftir og ég kannski ok, ertu stressarari eða ertu spenntur? Sko, ég er smá stressarari því að ég meina, hann er nú þegar búin að eiga tvo leiki til þess að þú veist, en þú veist, everyone loves the underdog, eins og þess að ég held ekki minn einum. Það var svona gamla sjóði vinnari, en ég held ekki minn einum. Ok, held ekki minn einum djók. Ok, ok. Annars ég að segja, ég veit ekki alveg hver þessi þáttu kemur út. Já, já. Þegar þó að planið sé að planið, þetta er 2021 áttur. Þannig að þeim að þátt henni sérinu bara þetta er 2021 bíómyndir eða sjónvarsþættir. Spurningarnar snúst þannig myndir. Kannski kemur hann út í desember, kannski í janúar. Ég með ákveðna hugmyndum áramóta þáttum minn. Ef að það gengur ekki upp, þá verður það örgulega þess að þetta allavega kemur ljós. Þannig að ef að þú hlustandi góður eða áhorfandi að horfa þannig þátt núna í janúar, kannski, þá var það partur á planinu að þetta mögul í janúar. Ok, hvað segir, erum við ekki bara að fara að vera tilbúnir? Jú. Ég er tilbúin. Ég elskast þetta svo mikið. Ég er samt þetta og klára að gera þetta hært veita síðan. Og ég er samt þetta áður en að fengum aðra þess að hlaupi skarðið fyrir ákveðin aðala. Já. Ég ætla ekki nafngreina þann aðala. Nei. Hann veit hver hann er. Já. Ég vona hann sé að hlusta það. Nei, hann bara komst ekki. Ok, fyrir við að byrja þetta. Þetta eru nokkri flokkar. Spurningarna skiptast í bjöllu spurningar og þá er hérna bjalla á miðjuborði og það er bara fyrstur að íta bjölluna að fara að svara og segir þetta að þú ítir fyrst aðri og þú veist ekki svarið, segir eitthvað kjæftaði. Þá fær Snorri möguleika til þess að heyra
spurninguna að svara. En þú mátt bjalla hvernig sem er. Ok. Þó er ekki sem er þó er ekki sem búum spurninguna. Ok, cool. Það eru bjallspurningar. Það eru myndaspurningar. Þá kemur eitthvað á sjónvarpið og ég kemur eitthvað spurningu. Nice. Svo er nýr flokkur sem þetta er rétt eða rangt. Þá kem ég bara með setningu, ákveðna fulleringu og því að segja mér að þessast það skipst á. Því að segja mér hvort sé rétt eða rangt. Ég hata svona rétt eða rangt spurningar. En það bara 50-50. Já, ég veit að ég klúraði alltaf. Ef að andrjók sem það 50-50 heads and tails sem ég myndi lifa að deyja, það 100% í deyju, alltaf. Every time, ég hef aldrei unni, finnst mér í 50-50. Ok, þannig að Snorri, þú fór þá heldur mörg stíð. Já, mér líst til á þetta. En eðlilega, ef að þú klikkar, já. Þá færi svarréttin ekki yfir á Snorra. Nei, nú! 50-50. Ok, rétt eða rangt. Svo eru flokkaspurningar. Þá fáu þið að velja, right. Það eru fjóri flokkar, þið fáu bara að velja og eru fimm spurningar í hverju flokk. Mm. Svo eftir það, kemur nýr flokkar sem heitir Hvað heitir myndin? Okay. Þá fáu við að leikstjóra, útgáfu dag og að hlutur. Segja hvað mynda er. Ok. Útgáfu dag, ártal með þá. Þetta er náttúrulega allt 2021. Já, auðvitað. Já. Þið fáu að leikstjóra, útgáfu dag, En þú veist, þá kannski fáið eitthvað svona, já, betur komin á sumri til, já, ok, eða eitthvað. Ok, og aðalltöki, þegar segja hvað myndin heitir. Svo endur þetta á fleiri flokkaspurningum, fjóru flokkar, en það eru nýjir flokkar. Ok, næs. Ok, stundum eru tvö stig möguleg. All right. En það er bara eitthvað þar inn í þessar rúu. Fæ ég eitthvað af því núna? Á síðasta snorðu þá, þá fekk hann held ég enga svo leis. Ég fekk enga þannig spurningu, bjökk Vansan. Ok, við skulum bara að byrja það. Bjöllspurningar, við byrjum á sex bjöllspurningum. Right. Mér þessu aðrið sem stressaður. Má, hvernig að má varum við? Þið með, nei, höfum bara reglu, þið með ekki vera með hendina ónaborðinu. Nei. Þið með vera með hana svona. Ok. Þú veist, línan er að borðina. Ok. Þannig með vera með hana í loftinu tilbúna, en ekki fyrir ónaborðið. Þetta er... Já, mér líður eins og já. Ég er vinsti og okay, það er alltaf. Ég er að pæla hvort þetta sé betra. Ertu örvendur? Nei, hafi ég ekki séð þetta, hafi ekki séð Blazing Saddles, nei, na, Saddles, það er með svona, look at this hand, serious rock, yeah, well, I shoot with this one. Ég er þetta séð það, þetta er miljón síðan. Það er rosalega langt. Mel Brooks, ekki hestin í henni. Já, já, ha, jó, jó. Já. Þú ætlar að finna að fyrsta spurningin hefur verið eitthvað Mel Brooks Ok. Hvernig að dó Mel Brooks? Er hann dáinn? Nei, hann er þá. Nei, hann er, ég held sér lifandi. Nei, hann er þá. Hann er alveg 90 og hann er gamall í. Hann er ódöðlur. Hann er ódöðlur. Ok. 2021 movie quiz með Ara og Snorra. Go. Let's go. Ok. Fyrir að byrja það. Bjöllspurning nummer eitt. Og ég sinni dáinn, þið með bjalla hvernig sem er. Þið ráða því. Tvö stig möguleg fyrir þessa spurningu. Byrjum bara með miklum látum eins og 2021 gerði ok, bjöldspurningar nummer 1 leikstjórinn Ridley Scott hefur leikstýrt rúmlega 20 bíómyndum á sínum glæsilega ferli sem hófst árið 1977 í ár komu tvær myndir eftir þennan merkilega leikstjóra Ari The Last Duel og etna, svo gerði hann hennar hérna Fuck, eðna, hann kom með Last Duel og svo var það Ó, ég var Hvað fyrir langa tíma? Ok, ég ætla að segja það Ég ræði því bara, ég ætla að segja það strax Last Duel, það er auðvitað önnur þeirra þannig þú fæst stig fyrir hana Já, ég man það ekki Já, Last Duel Snorri, veist þú hérna myndir Viltu klári? House of Gucci Hvað heitir sem myndir? House of Gucci Adam Driver í bæðan Og Last Duel Já Okay, þannig að Sjumleðis, Ari, þú fær eitt stig og Snorri fær eitt stig. Ég myndi ekki strax eftir House of Gucci, þess að því að þetta voru, tvö stig og hluti þetta voru tvær myndir. Já. Ok, næsta spurning. Hvernig er þetta? Er þetta alltaf að sína stað? 10. júni kom út bíómyndin Infinite í leikstjórn Anton Fuqua. Myndin fjallar mann, Evan McCauley, sem getur munað atburði og fyrir lífum og þarf að flýja undan skuggalegum hópum sem viljan fega. Hvað heitir leikarinn? Leikarinn heitir svo mikið sem... Talaði mækinn, takk.
Ég er alveg að gíska hérna, af því að ég sá ekki þessa mynd. Ég sá hann ekki alveg. Þetta var Jamie Foxx. Nei, ég veit hver þér. Býtum við því á, ég þessi það er rámt. Viltu að ég kláru spurninguna? Nei, var ég búið með það? Nei, já, við leikarinn. Hvað heitir leikarinn sem leikur ef hann? Já, í myndinni Infinite. Mm-hmm. Ég ætla að segja, ég held að ég muni eftir því svona, ég sé pósterin fyrir mér. Mm-hmm. Þetta er svona, kemur svona... Ég man þetta núna. Já, snorri búið með sitt. Er það Mark Wahlberg? Já. Yes, þetta er Mark Wahlberg. Ég vissi það. Já. Okkur sem ekki öskri mæki. Já, já, já. Jamie Foxx er í hins. Nei, það var það tjóttul eitthvað. Já, já, já. Já. Ok, Ari, það var rétt til þér. Spurðu mér út í hverleika auka hlutir gísar. Það var ekki spurningin. Ég var aldrei verið góður í hérna spurninga kennum. Þetta byrjað þokkala vel. Ok, þriða spurning, björnlega spurning. Níunda myndin í henni Geysi vinsæl seríu Fast and the Furious kom út síðastliðin júní. Þessi vinsæla sería hefur haft nokkra leikstjóra við stjórnvölinn, en maðurinn sem leikstir nummer níu hefur leikstitt flestum. Snorri. Það var ekki James Wan, er það? Nei, það var ekki hann. Jú, segðu það bara, höldum okkur við þetta. James Wan. James Wan. Það er bara svarið, þú veist ekki svo spurninguna. Það er bara svarið. Já, það er bara svarið mitt. Það er rámt. Ok. Okay. Viltu að ég kláru spurninguna? Já, já, já. Leikstjórinn heitir Justin Lin. En spurningin er, hvað hefur hann leikstýrt mörgum fersmyndum? Það er frábært. Okay, það eru nýjir. Það eru svo nýjir. Og hann hefur leikstýrt flestu. Ok, mér líður eins og þessi Jason Lin. Jason, hvað heitir hann? Justin Lin. Justin Lin. Ok, mér líður eins og hann sé fara, Justin Lin. Ég veit ekki hvernig hann lítur út, en Justin Lin, bara á nafninu, Lin er náttúrulega næst, etna, mest, eða þetta Lin er millinafn, þú veist, þetta millinafn er frægast millinafn, þú veist, etna, filmanist millinafn. Hvað er þetta að fara með? Ég er að stóða það. Nei, veistu, þú þarf bara að giska. Já, já, já. Okay. Þetta eru nýju myndir. Þetta eru nýju myndir. Okay. Hvað heldur? Hann er leikst í fimm. Hann er leikst í fimm. Já! Yes! Hann leikst í, ég er bara ein talin. Fimm. Júri, hvað er þetta að fara með þetta? Hvernig skiptir hvað hann heit? Ég heldur að það eru bara undir stjörnum eða bara hvað svona, þetta er frægt asist nafn þannig að þá lítur hann að við leikst ég er bara hvað hann að segja, ok en það er rétt sér Tjáran Tokyo, öðna, já, ég hugsaði það er fyrsta myndina hvað er ég að gera? Þú er, erum enn stress, ertu stressað að því að aðra mótir? Já, ég held að því núna er að móti hver öðrum ok, veistu það? Ég þurft ekki að horfa fram henni bjögga Ég held ég verið með svona nice complexion, ég verið ekki með svona gript og... en þetta var stík. Nei. Ok, næsta spurning. Númer fjögur. Danska myndin Den Skildige var endurgerð á þessu ári með Jake Gyllenhaal og kom myndin út á Netflix. Hvað heitir þessi bak? Hvað heitir The Guilty? Það er rétt. The Guilty. Þetta byrja spennandi. Mm. Danska ekki ekki, ég er ekki búin að sjá hérna. Ég er ekki búin að, ég veit ekki, sorry, ég farði björn. ég fatt að ég er on record. Þú veistu, ég sé þetta þegar ég klippið þáttir að húsa þetta svindla. Stendur svona ofan með svona point deducted. Já, það gildi ég. Mér langar að sjá að den skildi ekki allavega áður. Já, den skildi. Fólk sem hefur sér báðar sér að danska sér betri og það, þú veist, kemur einhverjum óvart. Nei. Hún er svolítið Americanized. Og hún er bara á lögustöðinni. Já. Ja, ja. Og er hún þannig líka í dansku? Já. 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 Ég var ekki, ég, núna var ég að fatta hvað myndið var. Já, þú veist hvað myndið. Já, en ég sá hana. Og ég horfði á trailerinu og ég sagði að þetta var bara draslmynd. Danska er góðsat. Já, ég get ímynd bara að danska síma, já. Ok, næst síðasta. Bjöldspurningin. Númer 5. Kvikmyndin Blood Red Sky kom út á Netflix fyrr á árinu en hún vakti mikla athygli fyrir spennu og skemmtilega nálgun á henni klassísku vampírusögu. Spurt er, hvers lensk er myndin? Oh, Snorri? Þýsk. Fari, ja. No. Vissar þetta? Já, ég vissi þetta. Leifu sagði kastlensk þá. Hvað staðan? Trúðu? Erðu, má ég ekki að klára bjöldspurningu? Var þetta ekki síðasta? Nei, þetta er næst síðasta. Næst síðasta, ok. Húla. Ok, sjötta og síðasta bjöldspurningu.
Íslenska kvikmyndin Dýrið kom út fyrir árinu en myndin vakti verðskulda athygli fyrir frumlegan söguþráð. Hvað heitir myndin á ensku? Ari? Ég veit ekki. en, hún heitir Dýrið og mér líður eins og ég sé þetta einhvers staðar, svo ég ætla að giska ég ætla ekki að segja The Animal eða eitthvað. Þrýr, tveir Monster Mist Monster Monster Já. Er rangt svar Já. Snorri, ert þú með þetta? Þarna Þetta skemmt spurning? Já, þetta skemmt spurning Já Ég man það ekki alveg Þarna var það natural, Mother Nature Nei Það rangt Hvað var það? Myndin heitir Lamb Lamb Hún heitir bara Lamb Já, þetta Mjög, þetta skemmtileg leikuna Í fíluna. Númi, já, Númi. Mér svo næðislega. Mér finnst hún næðislega. Mér langar að sjá sem þetta. Já, ég líka. Mér langar að sjá hún endur á íslensku. Ef er hún ekki... Nei, hún er bara... Hún er bara... Ja, þess að þetta er alltaf íslensk mynd. Já. Á, er hún á ensku? Nei, hún er... Nei, hún er ekki svona 50-50 eitthvað? Er ekki tölu enska og... En er hún sem sagt... Hún er sem sagt ensk... Númi talar íslensku samt er það ekki? Ég veit, er það reynd? Svo er það eitthvað öskra okkur núna, strákar, það er fáin. Já, hún var hann ekki eitthvað alinn upp eitthvað í Íslandu? Hún hefur einhverja sterkar rætur til íslensku. Ég held hún tala íslensku. Já, það getur vel verið. Ég man bara eftir henni úr eitna, Prometheus, mér varstum skemmtilega þar. Mér fannst, eitna, controversial, mér fannst Prometheus allt í lagi. Þú veist að horfa bara aftur á hana. pappi, ég var náttúrulega í senast þetta, hann bara, þetta var eitt af myndunum á þess að hann hata hana. Já, ég snorra og pappi erum allir í sama bátum. Já, já. En það var næmitt alldæmið. Það var engin, það ekki tætt að relata við neitt kartir hana. Nei. Nema Númi, fannst mér. Fótt ekkur fáranlega á hvað hann er. Hey, okay. What's this alien snake thing? Já, það fannst mér alveg fáranlega. Og höldum áfram. Staðan er 3-3. Já. Þetta er stál. Þetta er spennandi. Ok, höldum það fram. Maður við spyrja svona, hefur þetta einhvern tíma verið svona, hérna, jæmt? Viljið þín? Maður, ég rústa að bjóka í bjöldspurningunum. Já. Já, var það ekki? Já. Ég held að bjöldspurningunum aldrei er svona jæmnar. Ég man það sem ekki alveg. Já. Ok, höldum það fram. Já. Ég náður svona algjör fríkan að segja 5. Mér fannst það frekar gott hjá mér. Já, þú, ég hef aldrei séð svona mikið svona stól á þeir, þetta var bara ég langst þú að horfa á því klippið áttir. Þetta var svona fyllibörstir, þú ætti bara að fara í pólitík. Hvað var að reyna að segja? Ég var að spyrum tölu. Hann byrja að tala um nafnið svo myndið. Sko, til þess að svara þessari spurningu þurfum við að fara og ég var bara að spyrum tölu. Ok, myndaspurningar. Ok, mynda. Já. Okay. Það er bjallan aftur þetta. En máli, ég ætla bara að segja ykkur það strax. Það eru 10 spurningar. Þið fá þess að 10 myndir, náttúrulega eina í einu. Og spurningin mín er mjög einföld. Já. Það er sama spurning við alla myndar. Okay. Beðið bara, úr hvaða mynd er þetta still? Okay. Þannig bara stilli kemur, maður... Já, úr hvaða bíómynd er þessi mynd? Vá! Passa að hella ekki hérna vatni. Já. Og talið í mækin þegar við svarið. Og það er þá koma bara að fyrstu myndinni byrtist á skjánum núna. Spekter. Þetta er Ari og Spekter. Spencer. Nei, Spekter. Wow. Það þarf ekki að halda sér við. Spencer. Það er rétt. Úff. Er það Spekter? Ég drep sjálf á mig. Vá, þú setur mig svolítið erfið að stöðu núna. Því þú sagði Spekter, ég verð að taka það sem svar. Já, já. Að því ég var að fara að segja við að það væri rátt svar. Já, þetta er Spencer. Tjöfullin maður. Ég sagði það samt, þetta er Spencer í lokin. En ég veit að Spekter er rátt svar. Snorri. Spencer. Vá, mér líður næstu illa að taka þetta stig. Veistu hvað, ég hata James Bond fyrir þetta. Ég spektur á hann. Já, Harry, ég veit, sorry, það bara... Já, já. Ég get ekki... Þetta var að vera sangjant. Já. Þú líka var svo ákveð, nú bara spektur. Já, Og ef þú verið eitthvað svona, ég er ekki alveg þessi, hann gæti mig, það ekki gefið smá tíma. Sorry, þetta er bara svona. Þetta er bara svona. Snorri fæsti. Takk. Að því að svaraðið þeirnum færist að sjálfsögðu yfir. Það er það góðu. Ok. Næsta mynd. Venom. 2.
Það er Ari, Venom 2. Carnage. Já, þú veist, Let there be Carnage. Já, ég tek gilt þetta sem Venom 2. Hræðileg mynd. Já, Snorri fór hún saman og hún já, hún vægt. Hún verður það maður held. Þetta mest að múti hafa sem múti við síðan. Jésús. Hræðileg mynd. Þetta gott still, son. Ok. Næsta mynd. Snorri. Þetta úr... Ó, veist ekki. Ó, ég búin að sjá þessa mynd. Þetta mynd. Þetta ég man ekki hvað hann heitir. Fuck. Ég man ekki hvað hann heitir. Snorri. Ari, ert þú með það? Hann búin að segja pass. Þetta eru þrýr. Einna. Þetta eru þrýr svona. Dum, all. Eitthvað. Ég man það ekki heldur. Þú segir pass. Já, ég segir pass líka. Svarið er the little things. The little things, já, alveg rétt. Takk, fyrir það fín mynd. Það var slegt, það var smá 90s feelingur í henni. Ég þarf að sjá hann, ég grípa sjá hann. Ok, næsta mynd, eru tilbúinir? Snorri? Þetta já, er svo mikið sem myndin það sem að heyra hugsanunnar. Má ég lýsa sögufræðinu í myndinu? Þú bara ekki stifur það. Ég man ekki hvað hann heitir. Ertu að passa þetta? Já, ég er að passa þetta. Chaos Walking. Oh. Wow, Ari. Ég sá ekki alveg, ég sá Tom Holland og ég bara byttu. Og ég var ekki alveg, en svo sá ég hann að dæmi í kring. Já, ég var næst ég búin að segja Spider-Man. Já. En svo bara, nei. Spider-Man, hvernig finnst þetta að fá svona myndir? Skemmtileg. Já, mjög skemmtileg. Ok. Ég er ekki búin að segja þessa mynd. En ég sá 25 myndir og það var náfermi. Fáranlegt, þú ertu kannski tala í mikrofónin, ekki bara við þig. Já, talaði í mikrofónin. Þið verða afsaka þeir sem eru að hlusta, þeir eru... Við erum bara svo spenntir. Þeir eru spenntir. En reynda að tala í mækin þeir svari. Ég ætla að áta meira hérna. Ok, það koma að næstu mynd. Þetta er svo nummer 5. Þetta er Snorri, ekki? Nei, það er Ari. Er þetta ekki hérna... Coming from Africa eitthvað, númer 2 örgulega, ég veit það ekki, ég bara giska ég svo hættu morfi Coming from Africa, nei, hvað sagður? Ó, nei, er þetta já, ég held ég við nei, ég veit ekki nafnið, nei en ég er að segja Africa 2, Coming from Africa hvað er hétt myndin hana? Það er spurning Ok, ætla að segja pass Ég er svo pass Ok, Ari veit þetta ekki, Snorri Var þetta ekki Coming to America 2? Já, Coming to America Þú varst alveg með þetta Stig Þetta æsi spennandi Næsta mynd Snorri Fannst þetta Þetta varst þú Snorri Mitchell, The Mitchells and the Machines Já Nei, það vitlust Já Þetta Mitchells versus the Machines Já, ég sann ég gefur rétt Mitchells and the Machines Þeir eru bæðið á móti Það eru svo Ég ætla ekki að fara Já Ég gef Snorra rétt fyrir þetta Takk, takk Getur gefið mér haltstig fyrir það, við veitum það Þú bara fljótari Ok, næsta mynd Þú ert helviti snöggur Hann ekki svo ungur Ok, næsta mynd Þetta Ari. Nei, ég veit ekkert hvað myndi þetta. Ertu bara bjallar til að spjalla? Ég minnst þetta skemmtilega leikunum samt. Og næðislega. Ég get sagt það. En etna, mér finnst þetta, er þetta ekki eitthvað vélamynd? Ég ætla að segja, það kom eitthvað vélmynd út. Er þetta X Machina? Það er rá. Snorri, þú með þetta? Ég sá þessa mynd, ég man ekki nákvæmlega hvað hann heitir, með minnur hann heitir Breathless. Það er rámt. Oh. Rétt svar er Oxygen. Okay. Algjörlega Ok Breathless hefði verið skemmtilega nátt samt. En Breathless, er það ekki eitthvað mynd? Örglega. Ég myndi bara að þetta snýst allt þú veist, hvað hann mikið súrefni eftir í tanknum sínum Er eitthvað kalt? Það opin glugginn? Það Nei. Kalt út í? Ok, þeir eru góð, þeir eru spennt næs. Við erum að halda okkur heita, sko Ok Með þessu Næsta Það eru næsta mynd og svo förum við aðeins svo róa okkur aðeins okay. Það er ekki bjalla í næsta lið Nei. En klárum við þetta Mynd nummer 8 Tilbúnir? Jó Þetta Snorri Þessi heitir hún heitir nafninu á stráknu Þú veist ekki nákvæmlega bara En passa þú segi ekki neitt Ert þú með þetta? Já Sko Justin Lin
Nei, ég aðna Millu nafna hans er nafni á myndinni Þetta er þú veist Kúró Nei, það önnur mynd sem mjög góð En byrja ekki að segja þetta, þú passa að segja ekki Kúró svarið Nei Ég þarf að svara Pass og Snorra, hvað mynd er þetta? Lúka er rétt Ég sem ekki búin að sjá Nei Ég veit að var út af TikTok Já, það okay. Þetta var eitthvað svaka mím eitthvað Silencio Bruno það sem við sögum í myndinni Silencio Bruno En mér langsamt sjá hún, hún var góð ja. Ok, mynd nummer 9 Tilbúnir Ari Ég veit hvað þetta Þetta Two Chicks with Guns Ég veist ekki hvað þetta Ég veit þetta Ari, þú sérst passar þetta Ég held að ég elska báða leikunnar en ég held að þetta var eitthvað allt annað eina sem ég sá var þetta hérna dæmi Two Chicks with Guns, það ekki skil Já, Two Chicks with Guns Ekki nafn á þessar mynd Snorri Gunpowder Milkshake Það mjög nálægt í ég er kveng þú varst ekki nálægt í Bakes Gunpowder Milkshake það bara eins close to two guns with chicks og það ekki líkt Justin Lin heldur okay. síðasta myndaspurningi Snorri þetta er myndin margrómaða Snake Eye Snake Eyes en ég læt það slæta þessi gæi að fá öllin að breykin Herru, þú sagðar mynd á það spekt, þú maður ekki skoðast því þú sagðar spektir sem önnur bíómynd það vantaði S hjá honum ég læt það nú slæta Snake Eyes aldrei sé þessa mynd, veit ekkert hvað fólkið er dröglega ömuleg mynd alveg bara örglega eina sem ég fekk mér til að vita þetta ég horfði að búningið svolítið G.I. Joe Já, G.I. Joe En því, ég fatta þær ekki Svarst ekki eins og í trailer Nei, jú, ég sá örgulega trailerin en ég búin að gleyma honum Ég sá bara pósterin, það var mjög nettur Ok, þá þetta búið Ég held ég að vera tekin þannig Úps, ætla ekki að fara strax í það Býðum aðeins með það Já, þú okay. props á þig samt í bjöllonu, þú ert alveg Já, en núna bjöllan búin Gæður hann Þær eru búnar, ég held mér að koma ekkert aftur fyrir Alright Ok, þig dæðið slæka Ok, ok Ari búin að vera Ég held bara Ari vissi allt Nú að koma fljótur á bjölluna Svo bara Two chicks with guns Eitthvað Hey, ég náði samt Spencer In my mind Það náði ég Spencer Pældu sem dýði Að þú tap með einu stí Já, þá er það Kristen Stewart Og Spencer myndin ekki kenna Ég hatu Kristen Stewart þá Nei, ekki segi það. Ok, hún er æðisleg. Förum yfir stíin. Ari, þú ert með 6. Snorri með 8. Ok, það alltaf slæm. Það ekki slæm. Það ekki slæmt. Snorri, þú ert með fleiri stig. Ég ætla bara, þá mátt þú velja. Ok. Næsti flokkur er rétt eða. Og það eru 6 setningar, annar 3 mann. Viltu byrja eða viltu Ari byrja? Það skiptum ekki þannig sem áli. Ég vil byrja. Þú ert byrja. Ok. Aggressur, alla leið. Já, ég kem meira fullinningu og þú ert bara að segja hvort sér rétt eða rátt. Og þú er að passa að segja ekki neitt. Nei. Ég held fyrir auðvitað minn, sko. Ok. Ryan Reynolds lék í 4 kvikmyndum á árinu. Ryan Reynolds, ekki, hvað fann maður langan tíma? Ekki mjög. Æ, þú ertu bara að segja rétt eða rátt. Hann er alltaf að vinna, ég ætla að segja rétt. Þú ert að segja rétt, svarið rátt. Hann líkið þremur. Hann líkið þremur. Hvað er það? Free Guy, Red Notice og... Ég myndi kannski ekki að telja þar upp núna, því kannski komaði fyrir réttir. Ok. Byrðu, já, en þarf ekki að sannreina þetta? Ha? Það er Hitman's Bodyguard. Já, Hitman's Bodyguard, já. Ok. Já. Ari? Fullringin þín. Já. The Tomorrow War með Chris Pratt er með meira en 5 í einhvern á IMDb. Þetta er ömuleg mynd og hún fekk hræðilega dóma. Ég ger mig grein fyrir því að IMDb listin auðvitað rokkar það. En þú staðan er í dag. Þú veit okay. Og er hún með meira en 5. Já, fullinningin er að hún sé með meira en 5. Er það rétt að rátt? En það segja að hún er með 5, eitthvað skilur við. Ég meni ef hún er með 5,1 eða 5,2 þá er fullinningin rétt. Ég ætla að segja þann.
ég ætla samt að segja rangt að hún sem minn en 5 því að það væri svona ótrúlegt Þú heldur sem minn en 5 Já Svarið rétt af því hún með 6,6 Ég segja ég alltaf svo léleir í þessum spurningum auðvitað einhverju algjöri hálfvitar yeah. sem eru svona Chris Pratt elskendur og gefa þessari mynd 10 Ég hefði haldið að hún væri með læra því hún fekk svo rosalega mikið heit Mér persónulega finnst hún ekki það slæm ég sá hana Það er ekki góð mynd en Nei. Þetta bara fín Fín svona þannig, já. Bara, þú veist, þetta ég hef horft að fullta glötuðu myndum. Já. Hún alveg, mér ástæðan ekki leiðileg. Það okay. kannski aðal. Það komað þér, Snorri. Ok. Persona John Cena í The Suicide Squad mm-hmm. heitir Bloodsport. Það er rangt. Og það er rétt sér. Þetta var, vau. Hvað það að segja? Þetta var skýtlegt. Þetta var skýtlegt. Nei, ég Þetta alltaf bara létt og þú veist svari. Já, já, það alltaf rétt. Alla okay. spurningar eru þannig. Já. Ari. Ok, ég verð að ná þessu. Næsta fullering í þing. Jungle Cruise er eina myndin sem Dwayne Johnson og Emily Blunt hafa leikið saman í. Það rétt. Það rétt. Já. Vel gert. Þau sögðu ekki, ég mann eftir, þau sögðu ekki með í einhverju intervjúi. Mhm. Já. En eins og þannig hljóðis, ef þú verður ekki vita það þá er það þetta verið erfitt nei, já, Ok, það er komið að þér Snorri Emily Blunt vanlega með betri leikrum Númer 5 Þetta næst, nei, þetta síðasta þín Snorri mm-hmm. Squid Game er suður kórusk sería en maðurinn á bakvið hana er japanskur Það er rangt Það er rétt Þetta var rétt í þér já. Það er rangt Mér langaði að prófa að sjá hverju þú myndir fipa eitthvað mm. Býtu, hæ, auðvitað er hann líka kóruskur, sögurskur Ok Sögurskur menn eru svo góðir í þeirra stöff er gott Þeir gera geggja stöff Þeir eru að skrifa aðeins út fyrir þeir eru að skrifa öðruvísi sögur mm. Þeir eru ekki að þeir þóra Þeir þóra að fara Ari, tilbúin Þetta er síðasta Já, ég verð að ná þessu, annars er ég eiginlega Þannig að það er í þreim. Þú mátt ekki skoðast því. Ég búin að bara að hugsa. Ég ekki list. Hugsa stíð. Já, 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 ekki hugsa stíð. Jú, hugsaðum þau. Einbyttu er bara að kemja. Ok, já. Ok, nummer 6, síðasta rétt að hann. Leikstjóri myndarinnar Malignant er James Wan, leikstjóri The Conjuring. Ok, ég hefði bara að base þetta off og því ég hef enga hugmynd. Fyrsta var rétt. Númer tvö var líka rétt, svo ég nú ætli að segja rátt. Svarið rétt, það sami leikstjóri. Þú gafst mér þrjár með réttu. Ég aða rétt. Ég þetta bælt ekkert í því að gera þetta. Herjá, nei, þú finnst ekki stifir. Nei. Þú ert með 7 stig, Ari. Þú ert með 10. Ég hef getað sagt það. En máli nú fara hlutinu að gerast. Ok, núna. Núna erum við komnir í flokkaspurningar. All right. Og hérna fáið þið flokkan á skjánum, að því síðast var eitthvað skotið á mér, sagt að þetta ætti vera á skjánum. All right, Þetta eru fjóri flokkar. Ég vil að grafíkinn orðið flott í þér. Þetta orðið flott. Ah. Maður bara setja, maður setja búður í. Þetta geðið. Er þetta sem sagt, var þessi mynd tekin í hagkaup og... Nei, þetta er eitthvað stokkmynd bara. Ok. Fór í hagkaup. Þetta eru fjóri flokkar. Og það eru 5 spurningar hverjum flokki. Og við erum með flokkana Disney. Mm-hmm. Við erum með flokkin Overhedger. Við erum með flokkin Hryllingur. Og svo erum með flokkin Warner Brothers. Og þú er henni bara, þú ert ofar en Ari. Þannig ég fæ að velja. Já, eða amma kannski leifa það sem fyrir. Já, það leifur mér að velja. Right? En ætti ég kannski að leifa það? Þú leifur honum að velja fyrst. Mér finnst alltaf að vera perks yfir því að vera að vinna. Já, reyndar. Já, en fekk hann ekki að velja Ávan, rétt eða rátt? Já. Við skulum leifa Ara, að því hann undir núna, að velja fyrst. Það sérst 5 spurningar hvernig fólki. Stundum, bara svo að hafa þetta huga, því að svona er þölvanur þessu. Hvaða flokk líst þér best á svona til að byrja með? Já, fólk sem hefur náttúrulega sé mína þætti þá klárlega fer í fyrst í overhættir. Þú ferð í overhættir? Uh-huh. Sjáum hvað býðin þar. Yes.
Spurning eitt. Shang-Chi kom út síðastliðin september og vakti mikla athygli fyrir skemmtilega sögu og litríka karaktera. Ari kannan ekki sammála, en ég ætla að klára spurninguna. Simu Liu leikur titil hlutverkið, en í myndin á hann bestu vinkonu. Leikonan sem leikur hana heitir Aquafina, en hvað heitir persóna hennar í myndinni? Og ég með valflokka. Nei, sérst, ég með val. Okay, já. Ég með ABCD. God. A heitir hún Debbie, B heitir hún Sara, C heitir hún Shen eða D Katie. Katie, hún heit Katie. Það rétt. Já, ég vissi að leið og sagði það. Katie, lélegasti karakter etna, í klárlega í öllu, hún var mjög góð fyrir hlé, en svo hafði hann það degið hana þegar hún í tautnum. Það hefði gert myndina 20 sem betri. Það hefði gert gefið Simu Liu Simu Liu ég held maður að segja bara Simu Liu ég veit ekki en hann hann hefði þá átt reason fyrir að vilja drepa pappa sinna hana með þess að mynd algjörlega glötuð og Katie var svona 50% af því miður ok, þú varst mynda rétt já, ok Ég þurfti bara að koma að nút. Já, ég er líka bara, vá, allar að ranta. Við vorum að þess að ranta með náðan. Já, fyrir þáttin. Já. En ok, höldum áfram. Snorri, hvað líst þér best á þessum flokkum? Hérðu, fyrst að Ari ætlar að til þessin styrk verið í ofurhetunum, þá verði ég að taka að minnst okkvæmst eitthvað þegar spurningu frá honum. Þannig ég fyrir í ofurhetunum. Right. Þú Þetta sem ég fílaði Snorra. Snorri kemur alltaf til þess að vinna. Spurning 2 í ofurhetjuflokknum. Marvel gaf út kvikmynd síðastliðin nóvember sem vakti mikla athygli fyrir að vera alveg drep leiðinleg. Myndin það leiðinleg að hún drepur part af sálinum hans þegar horfir á hana. Hún klárlega leiðinlegasta mynd sem Marvel Ok, ég vil taka lengur fram að ég alltaf samt í spurningunum hann að ég var aðeins að leika mér. Hún klárlega leiðinlegasta mynd sem Marvel framleitt. Hvaða mynd verið að tala Klárlega verið að tala Eternals. Það er rétt. Það ekki bara leiðinlegasta Marvel myndi sem við gerum. Þetta leiðinlegasta myndi sem kom út á árinu. Já. Þetta glötuð mynd. Ok, höldum áfram. Ari, hvað líst þið best á? Ertu ennþá í overhættunum? Viltu prófa mynd? Já, ég verð að taka overhættunar. Klára þær. Klára þær? Ok. Hann reyna að safna stigum. Þetta mjög, þetta sniðu taktik. Já. Viltu óska að ég hefði fengið tölunarspurninguna en alltaf? Ok, spurning 3. Hvaða MCU karakter var svo heppin að fá loks í sína eigin seríu en í henni hittir hann unga konu, Kate Bishop og þau þróa með sér skemmtilegt vinasamband. Serían með Jóla Ívavi og komu fyrstu tveir þættnir út á Disney Plus 24. nóvember. Hvað heitir serían? I don't know. Þetta er Hawkeye. Þetta er Hawkeye, það er rétt hjá þér. Ok. Overhættur. Snorri, vóf. Hann var átt að sjá það, overhættur, hann fylgist langt að líka með eins og Ég held að þetta séu góð point. Þetta svona low-hanging fruit. Já, mjög low-hanging fruit. En máli það sem skiptir mestu máli bara að vinna. Já, algjörlega. Án þess að svindla og bara spila taktíkst. Algjörlega. Númer 4, Snorri. Eftirfarandi karakterar eru í ákveðinni mynd sem er verið að spyrjum. Javelin, Amanda Waller, Mongal, Blackguard, Savant, Rick Flag og Vísul. Í hvað mynd er þessar persónur? Þessar persónur eru í Suicide Squad 2. Já. Besta origin mynd in my point of view ever, kannski. Ekki ever, mjög skemmtileg. Ég er að segja, fattur du, bara as origin myndir goes, bara, þú veist, ég er að taka núna Infinity War og Endgame í burtu, skiljum við, það eru alvöru myndir, en ég er að tala origin myndir. Bara, ég finn ekki skemmtilegri, betri og, þú veist, spennu þrungnar og bara mynd out there. Vá, þetta er stór orð. Finnst þú skemmtileg, finnst þú betri en Thor Ragnarok til dæmis? Já, miklu. Betri en Guardians 1? Já. Ég ekki samla.
Guardian... ekki saman, mér varst þú mjög góð já. Mér varst þú mjög skemmtileg ég veit að það ekki allir inn inni sammáli ég bara, ég var algjörlega blown away þetta James Gunn náttúrulega James Gunn gerir náttúrulega Guardians 1 og Suicide Squad en James Gunn bara búin að fatta the blueprint á alvöru góðri, skemmtilegri orðmynd eins og það eiga að vera, finnst mér en það var gallin fyrir mig að ég var bara svona, já, hann bara hann að gera Guardians aftur ég hataði starffiskin hann það Starro eða hvað hann heitir og að tróða Harley Quinn í þessi mynd af hverju Veistu, ég ætla samt að segja ég held að þú sett líka orðinsvöld voru svolítið þreyttur á þessum myndum en þetta ekki Marvel, þetta DC já, en ég að segja, fattur, bara, þú ert orðin þreyttur og gamall, allar segja því nei, ég að segja þreyttur I choose my world carefully ok, höldum áfram að því við getum að tala end ef við ætlum að tala vel svörin, þá voru endur slengið þess ok já. Ari, viltu sérst að klára overture? Það ein spurning. Já, ég það klára overture. Já. Já. Kemur hann með erfiðustu spurningu. Scarlett Johansson fekk loksins sína eigin standalone mynd sem Black Widow, en svo mynd kom út síðastliðin júli. Í myndinni kemur það nokkuð skýrt fram að sýstir Natasha, Yelena, mun líklega taka við sem er nýja Black Widow. Hvaða leikona leikur Yelenu? No. Halló, halló. Hún lék í Little Women. Ég var ekki að spyrra það. Það líði lögur. Já, dick move. Æi, maður. Æ, ég ekki með það. Þú passar þetta? Ég passa þetta. Snorri, ætlar að reyna að stela stíi núna? Heyrðu, þetta Florence, ég segi eftirnafni hennar alltaf átt. Hvort það sé Pew eða Pearl. Já, það, já, það er rétt. Hvernig það sagt? Rétt? Ég held sig Pew. Já, ég segi alltaf Pew. Hún er alltaf ekki pöggur, það er svo hundurinn. Nei, ég held það ekki. Er það ekki Pew? Ég held sig Pew. Hæruðu, bara overture búnar. Hvað ætlar aðra að gera núna eftir? Það er spurning. Hei, ég er ennþá með Disney og hryllingur. Ok, það er komið að þér, Snorri. Það velja. Disney, nei, hérna overture át. Hrylling. Þú vilt hrylling? Hrylling. Hryllingsspurning. Númer eitt. Flestir þekkja hryllingsmyndaseríin á Saw, en í ár kom út nýjasta myndin í þeirri seríu, en myndin heitir Spiral. Númer hvað er þessi mynd í seríinni? Á, Jesus. níu. Það rétt? Já. Ég vissi það. Ég held ég að vita að þetta einst inni. Já. Sér veist einhvers staðar þarna. Ég gafst upp á henni. Er það drasl? Ég hef ekki séð. Já, þetta drasl. Ef þú elskar svo myndunar, kannski, þetta bara svo, þetta bara svo, bara... Já. Tala í mækin, ertu ekki alveg tala í mækin? Ég að tala í mækin. Okay. Bara tjekka, bara tjekka. Hún já, hún ekki fyrir mig. Ef þú elskar svo, þá er þetta örgulega fyrir þig. Mm. Ég held þú verðið þeir að fíla svo myndunar. Ég ætla hann að koma inn, ég sá svo eitt, svo vissi ég að þetta átti að vera svona smá, svona nýtt, svona pínu reboot, held ég ætla hana. Þess vegna var ég svolítið spenntur, ok, ég ætla að kíkja á þetta. Og þetta var bara nákvæmlega eins og hver önnur svo mynd, það sem maður hefur séð að ætla ekki fyrir mig. Nei. Ekki fyrir Snorra. Nei. Ari, hvað ætla þú velja af þessu? Já, ég ætla að velja Disney. Þú ætlar í Disney. Ég ætla samt að segja að það er búið að vera algjört honor að keppa móti. Við erum klárlega með mjög góðan einstaklingina. En er ég ekki að standa mér betur heldur en öðna fólk sem hefur komið hérna? Já, ég þarf að bara horfa aftur á þættina. Jú, þú stendur mjög vel, Ari. Bara takk fyrir að koma. Finnst þér gaman? Það er mjög gaman. Ég er ennþá, hey, hope's not over. Ég með það fullt að stigum eftir. Þú ert að tala eins og þetta er búið. Þetta er ekkert búið. Nei, nei. Það er nógu eftir. Ok, Disney. Spurning eitt. Í ár kom út ný Home Alone mynd, en myndin heitir Home Sweet Home Alone. Númer hvað er þessi mynd í Home Alone seríinni? Ég held að segja númer 6. Já. Ég vissi þetta ekki. Já, ég var að horfa, veistu það, ég elska, þetta, ég var nú út í Bretlandi og þar voru þeir komin með allar, held ég, þetta, Home Alone myndinar, eða ég var á Disney og Plus, já, og ég sá já, komum við svona röð og ég sá, og það var gert 5 og ég var bara, 5? Ói, maður! En ég sá þess að mynd, ég er búin að horfa á sett Já, og hvernig var þess að mynd? Ég þoldi ekki batni í þess að mynd
Ég þóri bara ekki börn í myndum. En samt, með Kóli Kólkin. Var ekki sem að hata hann? Nei. Hann er alveg undartekningin, já. Hann var unique. Hann og Haley Joel Osment. Já. Ekki sem hataði hann. Dakota Fanning, það er náttúrulega til börn sem eru. Það eitthvað við sömu barnaleikara. Já. Þetta náttúrulega börn, þannig að maður kannski ofharður, en ég ætla samt að vera. Já, þú veist, það bara, þau eru glataði leikarar og það einhver orka, einhver svona, ég veit ekki, það eitthvað sem maður getur. Þið langar helst bara slá þau. Þú ert í raunar sem segja það. Ég erstur í það. Ok, höldum áfram. Ekki komið að þér, Snorri? Jú. Hvað ætlar í? Hryllink. Þú ætlar hryllink. Hryllingur. Arnstress. Númer tvö, spurning númer tvö. Kvikmyndin The Night House kom út fyrir stuttur síðan, en myndin sagði frá konunni Beth sem þarf að takast á við mögulegan draugagang eftir að maðurinn hennar tekur sitt eigið líf. Hvaða leikona leikur Beth? Rebecca Hall. Snorri með þetta. Bangar. Bam, bam. Quizbam. Quizbam. Rebecca Hall, það rétt sér. Ari. Það Disney aftur. Menn að vinna í sínum styrkleikum. Já. Spurning tvö, Ari. Og það eru tvö stíl möguleg. Go. Ég get unnið upp eitt stík. Ok. Þú veist að ég alltaf búin að vera að tellja í haustnum stíðin. Ok, spurningu og þannig eru tvösti möguleg right. en Snorri fær samt séns eða þú veist þetta ekki. Jungle Cruise okay. er skemmtileg fjölskyldumynd með Dwayne Johnson og Emily Blunt í aðaluturku. Vondikallin í myndinni heitir Prins Joachim eða Joachim, ég ekki sé það sem heit en leikarinn sem leikur hann hefur oft verið kallaður svona hálfgerð B-útgáfa af Matt Damon. Spurt og það ekki þannig leik hæfileikana sér, þannig mútiðlá. Spurt hvað heitir þessi leikari? Og í hvað seríu sem AMC síndu sínu tíma leikan karakterin Todd? Það sem þetta spurði seríuna og hvað leikan heitir? Þessi leikum vandukallin í Jungle Cruise. Ég hef ekki séð hana. Ég hef ekki séð Jungle Cruise. Þetta ekki alltaf létta spurningar. Það Hann B-gerð af Matt Damon. Já, það stundum djóka með Matt Damon. Það ég sé að þannig að í þetta Team America. Team America. Matt Damon. Ok, það ekki að spyrja Matt Damon. Ég ætla að segja hann B-útgáfa og hann lék Todd í einhverju AMC seríu. Ég nú að tala með þetta Mér langar að gleypa hann af Mike. Það þarf að giska. Þú ætlar ekki að giska seríu. AMC seríu. Nei. Það bara passa á bæði stígin. Já, passa á bæði stígin. Snorri, þú getur stólið tveimur stígum. Ég man ekki hvað leikarinn heitir og ég ætla bara að segja Walking Dead. Rámt. Bæði. Já, bæði. Þú sagðir eitthvað nafn á leikarinn? Nei, ég meina, já. Hann heitir Jesse Plemons. Jesse Plemons. Og hann var í Breaking Bad. Vá, veistu hvað ég var að hugsa? Ég var ekki að hugsa Jesse Plemons. Ég var að hugsa helvítis. Ég var að hugsa, ég bara steinglindi Jesse Plemons var í þessari mynd. Já. Ég var að hugsa hann voldegæjan, þú ert búin að sjá hana, ekki? Ég hef ekki séð Jungle Cruise. Ok, Ertu búin að sjá hana? Ég er búin að sjá hana. Ég bara steinglindi Jesse Plemons var í, af því það er annar vondukall. En ég double-checka, hann heitir Prins Joachim. Já, bara það fór bara fram með mér. Það er annar vondukall í henni. Þannig sem að ég ætla ekki að fara að tala um á þess að spoila. Nei, ekki spoilinni. Spoila. Förum bara í næstu spurningu. Það eru tveir vondukallar. Ég var að fixa á hinn vondukallinn. Okay. Já, þetta Jesse Plemons. Jesse Plemons. Ég var líka bara að gefa bara eitthvað. Hinn latínó gæi. Hvernig hann eitthvað discount Matt Damon? Já, svona er þetta bara. Hefði átt að fá sér tvö stig, en ég klúraði þig. Gott fyrir aðra samt. Hryllingur. Númer þrjú. Army of the Dead kom út síðastliðin maí. Það er hrylling. Já, zombimynd. Já, ok, kannski. Býttu, ertu að draga eitthvað ef að flokkan sem ég valdi fyrir? Þetta er svona thriller. Army of the Dead kom út síðastliðin maí. En myndin vakti talsverða lukku hjá Netflix. Þeir ákváðu að framleiða í raunni príkólmynd. Hvað heitir súmynd? Og hún sem komin út líka, súmynd.
hún hét Army of the Dead, var það Heist of the Dead? Heist of the Dead? Nei, að byrju. Nei, nei. Ég þarf að fá svar. Heist of the Dead. Heist of the Dead er rangt svar. Ares, þú með það? Nei, en ég skal ekki segja bara hérna eitthvað of the dead eitthvað ekki segja. Talaði mækin, þú trúið. Já. Eitthvað langt. Þetta er hérna Það ekki einu svona gisk. Prequel of the Dead. Hún heitir Army of Thieves. Army of Thieves. Já, þetta, Army of Thieves. Ari? Já. Ok, ég veit ekki, nú fyrir mig Warner Bros. Warner Brothers? Já. Ok, menn að fara í nýjan flokk. Warner Bros. Númer eitt, fyrst spurningin. Yes. Í ár kom út ný Mortal Kombat mynd og einn af aðal karakterunum heitir Kano. Hvers lenskur leikarinn sem leikur Kano? Ástralskur. Var rétt? Já. Einnig að þetta þarf ekki að flokki. Já. Vel gert. Hi, I'm Mike. Land from down under. Okay. Some babe can on a barbie. Okay. Ræðilega sannig lokin. Ég skal bara klippa þetta út, það heyrir dengin. I saw a dangle the other day. Okay. Þá ertu búin. Það þarf að tala með ástursku hreim restur af þættinum. Einnig viðbútt. Einnig viðbútt. This is not a knife. This is a knife. Þú kannum við þetta. Þetta krokodil. Okay, Snorri, hvað viltu? Hvað mikið eftir hrylling? Það eru tvær spurningar. Tvær, ok. Hvað meina? Þú ert ekki hrylling? Já. Það eru tvö stig Já, ég var að vona möguleg. Þetta. Ég var að vona þetta. Spurning fjör. M. Night Shyamalan hefur verið nokkuð duglegur síðustu árin og hefur gefið reglulegt myndir. Hvaða mynd kom út eftir hann árið 2019 og hvaða mynd kom út eftir hann núna í ár? Sko, í ár kom út myndin Old. Eitt stig. 2019, er þetta ekki 2021, keppni? Ég svindlaði þess að það. Þannig að 2019? Þá kom út... Þú var alltaf eitt stig fyrir Já. Old. Þetta bara koma mér á svo miklum óverum á sérst að brjóta reglina. Ég brýtar aftur eftir. Ok, þarf að fá svar. 2019, þá kom út ég minn eini. Það bara alltaf alveg stóluður mér. Ég verð pyrrar út í sjálfum að eftir. En það pass greinlega hjá snorra. Pass á sér. Veist þú þessa mynd? Heitir hún hérna... Heitir hún Hereditary? Nei, ég veit alveg hvað myndið er. Þið er ekki með þetta? Nú, ég er með þetta núna. Glass. Já, en þú verð ekki með þetta. Já, ég veit það. Æ, það er glas. Mér fannst vera lengra, síðan. Nei, það er ekki lengra síðan. Ok, Ari, hvað maður bjóð þér? Hefði ég hérna... Það er örgulega hægt að búa til að leta gif úr öllum hljóðunum sem við erum búin að gefa frá mér í dag. Já. Það er ekki hljóð í gifum. Nei, einhvers konar... Beldu, þú ert að fá bara eitthvað svona mental breakdown. Ég er búin að vinna mig, bara hann er búin að rústa mér. Disney bara, tökum við Disney. Hvað er mikið eftir á Disney? Það eru þrjár. Ok. Ok, Disney. Gefum við tvekja spurninga. Nei. Næsta spurning í Disney eru tvö stig möguleg. Alvegs. Ég djóka ekki í spurningu þáttum. Okay. Ok, númer þrjú. Marvel startaði Disney á Marvel. Já, let's go. Glaður. Marvel startaði árun hjá sér með glænýri Disney Plus seríu sem skartaði Elizabeth Olsen og Paul Bettany í aðalitur. Hvaða ofurhetjur leika þau í seríunni? Það er náttúrulega WandaVision. Ég er ekki að spyrja seríuna, ég er að spyrja hvaða ofurhetjur. Já, WandaVision. Ok, hvaða ofurhetjur leika þau í seríunni? Wanda. Nei, ég þarf að fattur Scarlet Witch og Vision. Rétt. Ég var að byggja um Scarlet Witch. Já, Scarlet Witch, já. Er þú fyrir tvösti? Okay. Snorri, kom að bjóða þér. Ég ætla að kíkja Warner Bros. Warner Bros? Mm-hmm.
dýfa litla tanni þar. Já, það er svo. Finna hitan. Já, svona. Þetta er spurning tvö og það eru tvö stig möguleg. Ok. Þetta er æsi spennandi. Let's go. Godzilla vs. Kong kom út fyrr á árunum en loksis fengum við að sjá þessar tignarlegu skepnur berjast. Í myndinni ung stelpa, Madison Russell, ein af aðal persónu myndarinnar. En hún leikin af ungri leikonu. Hvað heitir leikonan og í hvaða sjónvarpsseríu sló hún í gegn? Með. Ok, wow. Veist þú þetta? Nei. Þetta var sem ekki sangjönd. Sundu það maður að hafa svolítið fyrir þessum testu. Já. Hvað sjónvarpsseríu sló hún í gegn? Ég ætla bara sem hún sló í gegn This is Us. En ég veit ekki hvað hann heitir. Þetta rámt. Ari, geturðu stólið tveimur stigum? Þetta Stranger Things. Það rétt. Og þetta Millie Bobby Brown. Æ. Já, vel gert! Þetta tvö stig! Ég búin að fá fjögur stig núna. Ég held ég sé, jafn, ég verðum jafnir. Við förum yfir það þegar við erum búið með þess að flokka. Herðu, ok, Ari, þó að vera að fá tvö stig, þá tvö samt að velja núna. Herðu, ég ætla að taka Disney. Ég ætla að klára þetta Disney. Þú ætla að taka Disney? Já, klára Disney, dæmið. Þetta er alveg real. Og ég vil taka fram náttúrulega, ég veit ekki til hvað röð, ég hef ekki hugmynd til hvað röð þið takið til sem þetta. Já, en það tvö stig möguleg. Let's go! Veist það, þetta hérna á að vera í sjónvarpinu. Ég ekki greinast, þú ættir að vera sjónvarp. Þetta miklu skemmtir eldur en allt það sem í gangi í sjónvarpinu. Er maður að vinna? Já. Já, minn, hann segir það hann búin að hún fjögur stig í röð. Ok. Spurning fjögur, þessi spurning, tvösti mögulega. Cruella kom út síðastliðin maí, en myndin fjallaði persónuna Cruella de Vil, sem frægust sem vondakonan í 101 dalmatíundum. Hver leikur Cruella í myndinni og hver leik hana í 1996 útgáfinni? Ok, það fucking góð spurning. En þetta Emma Stone alltaf. Emma Stone, það eitt stig. Það sem leikur hana. Og hver leikur hana í 96 útgáfi. Ertu að tala þá 101 dalmatíund? Já. Demon. Það var að gera live action mynd. Já, það var að gera live action mynd í mannæftirni og hún endaði sem kaka en það gæla hann. Ég enda sá ekki myndina. Þetta er my childhood movie, sko. Þú ert að vita hvað er 101 og hún með svona beint mjótt nef, hún svona, við tekur svona algjör, já, já, ég veit ekki, ég veit ekki. Það þarf að passa það. Já, ég ætla að passa það. Veist þú Glenn Close. Já, snorri á með þetta. Jö, þetta er... Er þetta ennþá skemmtilegt? Þetta er mjög skemmtilegt. Ég að koma aftur. Já, já. Ok. Þetta er bara mjög spennandi. Þetta er mjög spennandi. Mm. Föru sér niður pittir stíðin eftir. Ja. Ok. Það eru nokkrar eftir. Það er ein horror eftir. Það er ein Disney. Það er ég er það ekki. Það er bara restin. Já, nei, hvað er með Hrylling? Nei, Warner Brothers, það er þrjár þar. Hvað er með Hrylling? Hrylling, þú ætlar að klára það. Síðasta hryllingsmyndaspurningin. Þriðja Conjuring-myndin kom út á þessu ári, en myndin með ákveðin undirtitil. Hver titillinn? The Devil Made Me Do It. Og það rétt. Vel gert. Það góð, gert, spurning. Já. Snorri, hann var það. Fólk sem fór ekki á hana, allavega hann tók ég eftir því. Þetta svona... Ok, hryllingur búinn. Já, ég ætla að klára þetta Disney. Klára Disney. Já. Spurning 5. Karakterinn Guy vinnur í banka og kemst að einn daginn að hann hluti af töluleikjaheimi þar sem hann hefur ekkert vald og neyðist til að lifa sem NPC-karakter eða non-playable karakter. Að lokum nær hann að brjótast út úr sinni daglegri rútínu og upphefst mikið ævintýri. Hvaða mynd verið að tala? The Free Guy. Það rétt, Ari. Mér erstu mjög á. Mjög skemmtilega. Já, já, já. Það er svona myndið mitt, ég veist það, ég held öruglega, ef ég myndi horfa á þetta Tomorrow War, það myndi ég öruglega finnast þú nálega ágætt, út af því að ef að þú býttu mynd sem er bara trú sjálfum sér og er ekki að reyna að vera neitt annað heldur en það sem hún skilur, þú veist þú, þeir náðu akkurat að, þú veist, negla fríkæ sem bara feel good, spennandi, skemmtileg, fyndin. Hún skilaði algjörlega því sem hún ætlaði að gera á. Bara saklausmynd, skemmtileg. Ok, fyrir maður að klára þetta, sérst í þessum flokkum, það eru þrjár spurningar eftir og það allt Warner Brothers. Okay. Þið getur nú ekkert valið, það bara Warner Brothers. Ekki komið að Snorra? Jú.
Warner Bros. Spurning 3. Zack Snyder fekk loksins að klára Justice League útgáfuna sína og gefa hann út árinu. Myndin um 4 tímar að lengd og flestir aðdáendur voru mun sáttari með þessa útgáfu, heldur myndina sem kom út árið 2017. Hvaða leikstjóri var fengið að klára þá útgáfu á sínu tíma? Það var Joss Whedon. Það rétt. Nice. Joss Whedon. Ari, Warner Brothers. Já. Yeah. Kvikmyndin Dune kom út og... Let's go! Og vakti var það svarið? Kvikmyndin Dune kom út og vakti verðskulda athygli. Það sem sett, það var hann sagði þegar að setja hendinu sinni í baksi. Let's go! Ok. Ég ætla að fá að klára spurningu. Menn eru bara að djóka í hægri vinstri. Myndin fjallar Atreides fjölskylduna sem lendir í miklum háska á hættulegri plánetu þar sem meiri hluti sögunar gerist. Hvað heitir plánetan? Arrakis. Já. Dune. My Dune. My Dune. My... Nei, Arrakis. My Dune. Já, hún, hann segir eitthvað. My Dune. My Dune. Já, já. Já. Sæður ekki segja My Dune. My Arrakis. Ah, my Dune. Ok. Snorri. My Dune. Síðast það. Ertu búin? Getur þú þetta um ásturskul þín? Ég sem segi þetta eins og en að Baron... Ok, hvað er með... Hún fá einu eftirhemnin í... Ég gera hann Batista þegar hann segir ekki öskur mægin nei, ég skil samt hennar Uncle, how could you do this to us? How could they take everything away? And give it to them Svona var Ok, velgjart Þú fannst ekki stið fyrir þetta, en velgjart Snorri, klárum þetta Warner Brothers 2 stig 1 stig Og fjórða Matrixmyndin mun detti í bíó þann 20. desember. En aðdáendur hafa þurft að bíða eftir framhaldsmynd í töluverðan tíma. Þriðja Matrixmyndin bar undirtitilinn Revolutions. En hvaða undirtitil ber fjórða myndin? Þetta er ekki eins og undirtitil, þetta er bara titil á myndinni. Hún er Resurrection. Já. Ó, ja. Okay, Resurrections. Já, rétt. Það er alltaf að gleyma þessu S-i. Ok, þá eru flokkarspurningar búnar að þessu sinni. Það koma samt fleiri á eftir. Ok. Kláum þetta með þeim. Bói. Já, farum við stíðin? Já. Ari, veistu stíðin? Nei, ég veit ekki núna. Ég held að þetta sé helvítið, já. Já, en ég held að þetta sé með 2 stigum undan mér. Þetta er spennandi. Þetta er mjög spennandi. 18 stig. Ari kom með 18 stig. Snorri með, talið eitthvað aðeins um með hennu. Ok, 18 stig, er það, þú veist, svona, var einhver sem var að keppa mótið með 18 stig? Vá, ég man ekki hvað fólk var meðan. Okay. Jú, ég man að, það er ekki svo ég sem búin að vast. Það er ekki svo ég sem búin að vera vast yfir fólk. Ég man ekkit hvernig mönnum gekk. Nei, ok. Þeir gengur vel, Ari. Já, þú ert alveg. Mér langar bara að koma vel út. Já, þú ert að koma vel út, þú ert alveg. Þú ert að því líka hot streak. Þú ert komið 18 og Snorri 20. Það er helvítið. Ég er að speisa stundum á svona bulli. Þetta er spennandi. Millý Bobby Brown. Ég glemdi að hún var í ísarmynd. Ég var hugsa um eitthvað bara, eitthvað no-name litla stelpu. Ég elska þetta nafnið Millý Bobby Brown. Já, geðvægt. Þetta er mjög gott svona leikarana. Mér finnst þetta að vera svona karakter sem að þannig að hún Pam Grier hefði leikið á sínum tíma, Millie Bobby Brown. Já. Ok, eigum við að halda áfram? Já. Þið þurfa ekki að voru sjóðan prúna? Nei. Ég ætla samt að gera það, ekki segja mig fyrir verkum. Ok, það kemur núna nýr flokkur. All right. Því sagði hvernig hann, bara hvað heitir myndin? Mm-hmm. Og þið fáiði leikstjóran, útgóta og aða hlutverk. Nice. Hörðu, byrðu, er þetta bjöllu eftir? Nei, okay. Þetta er bjöllu. Þetta eru 6 spurningar, 3 mann. Já, ok, það bara þannig. Já. Ok. Og Snorri? Ég byrja. Þú byrjar. Okay. Og ég bara les þetta upp og þú bara segir mig hvað myndir þetta. Leikstjóri, Ben Falcone, eða Falcone, veitir hvernig þú borum fram. Útgáfudagur 9. apríl, aðalhutverk, Melissa McCarthy og Octavia Spencer. Hvað heitir myndin? Ég veit hvað myndið er þarna. Ég man bara ekki hvað hann heitir. Já, ég man ekki hvað hann heitir. Pass. Pass. Ari, ert þú með það? Má ég gíska? Þú mátt gíska núna. Já, geturðu nefnt þetta aftur? Ben Falcone. Ben Falcone. Eða Falcone. Útgáfa þetta var 9. apríl.
aðalhlutverk Melissa McCarthy og Octavia Spencer. Ég sé að Melissa McCarthy ekki fyrir mér í hausnum. Akkur ég sé hann í fyrir mér. Melissa, ég get ekki svara því. Og Octavia Spencer. Octavia Spencer. Ég man alveg hvað þessi myndi er og allt. Ég man bara ekki getil náður. Nei, ég veit þetta ekki. Það pass. Já. Þetta er Thunder Force. Melissa McCarthy auðvitað. What the frickity frack. Næsta, það er Ari. No. Leikstjóri, Sean Levy, útgáfudagur, 13. ágúst, aðalhutverk, Ryan Reynolds. Hvað er það myndið? Sean Levy, Ryan Reynolds, þetta er The Hitman's Bodyguard's Wife. Right? Það var rám. Nei, ég er ekki að býða, þú búin að svara. Þú sagði Ryan Reynolds? Já. Útgáfudagur, ágúst. 13. ágúst. Þú ert búin að svara, vinur. Ekki var þetta fríkæ. Snorri, vilt þú giska? Ha? 13. ágúst? What? Fríkæ? Fríkæ, já. What the fuck? En hann eitna gæi. En ég held að... Ryan Reynolds? Nei, eitna... Sean Levy? Já, hann leikstýri fríkæ. Er það grínast? Var það ekki hann eitna gæi sem leikstýri, eitna, þú veist, Þór nummer 3? Var ekki hérna hann? Tæka var títið. Nei, hann lék bara henni. Ég held að hann væri með hann alltaf. Ég trúi því. Ok, Snorri. Ég var svo mjög hissa. Ég hefði sagt það sama þú. Já. Þegar mér finnst þessu fríkæ að hafa komið miklu fyrir ára. Miklu fyrr? Nei. Skríti hvernig þetta er stundum. Ok. Númer 3. Er þið ekki Snorri núna? Jó. What? Leikstjóri. Malcolm D. Lee. Útgáfudagur. 15. júli. Aðalhlutverk. LeBron James. Hvað heitir myndin? LeBron James? What the hell? Pass. Space Jam 2. Það er rétt. Já, fokk, þetta er körfuboltagæðin. Oh. Sýnir hvað ég horfði mikið á körfubolta? Já, ég horfði ekkert körfubolta. Bara þegar LeBron James kom þá að... Já, ég... Það er komað þér... Ari. Leikstjóri, Zack Snyder, útgáfudagur, 21. mæ, aðalhutverk, Dave Bautista. Hvað heitir myndin? Þetta er Army of the Dead. Var rétt. Ja. Softball. ég horf ekki á hana. Ég var næsti, ég fór að segja. Já, nei. Mætti segja sama með Space Jam, ég klikkaði samt á því. Algjörlega. Ok, númer 5, Snorri. Það er snorriðan. Leikstjóri, James Samuel. Útgáfudagur, 20. oktober. Aðalhutverk, Idris Elba og Jonathan Majors. Hvað heitir myndin? Hún... Ah, fuck! Hún heitir... Jesus, þegar maður... Þetta er alveg... Þú veist þetta, ég sé það. Hún heitir... Sko, Idris Ég þarf að fá svar Ó, vákvæðu perund, ég manna það ekki Pass frá Snorra, aðra eftir með þetta Ég er ekki hundbrósvist, en er þetta ekki The Heart of the Fall Það er eitt stig Hvað gerist þetta við jafnir? Fyrir það í bráðabana? Þið eru aldrei trú, ég er brjálast þér jafnir Því ég er ekki minnur nú aukvöspurninga Þá bara Skerflastið. Þið var ekkert jafnir. Ok. Við tæklum það þegar að því kemur. Númer 6, þetta er Ari. Ok. Let's go. Leikstjóri. Joe Carnahan. Útgáfudagur 25. februar. Aðalhutverk Frank Grillo. Hvað heitir myndin? Nei. Þetta er ekki allt einhverja Marvel spurningar. Nei, ég veit það. Talaði Mike Gilson. Já. Frank Grillo, Mike Carnahan, hvað er hann? Joe Carnahan, leikstjóri, kom út í februar. Joe Grillo? Nei, Frank Grillo. Mike Grillo. Ég veit ekki hver Mike Grillo er. Frank Grillo. Joe Carnahan. Hver er Joe Grillo? Nei. Ég þarf að fá svar. Ég veit ekki. Pass. Já, pass. Snorri, ertu með þetta? Aftur, ég er búin að sjá þessa mynd. Þú búin að sjá hana? Ég er búin að sjá þessa mynd. Ég hef að, þú veist, ég man ekki hvað hún heitir.
hún heitir þú veist ég man það ekki það yeah. pass hún heitir Boss Level Boss Level, ég var eitthvað Game Over Boss Level ekki góð með það er hann Joe Grillo nei, ég var ekki Grillo ok förum að klára þetta maður speysar svo stundum á þetta Boss Level var ágætt þið eru með það er jafnt er jafnt, nei jú, nei, ég... þú varst með 18 þú er búin að þrjú stið núna ja. Þú kom með 18, 19, 20, 21 ja. Og snorra með 20 og fekk eitt stig huh. það 21 right. og þetta reyndar aldrei svona spennandi mm. ja. 21 og það hérna 21 Vá, wow, þetta bara fara, en það eru mörg stig eftir, okay, þannig að þetta eru flokkaspurningar. Okay. Okay, okay, okay. Það eru 20 spurningar og stundum kannski 2 stig möguleg, þannig að... Vá, oh wow, þetta er spennandi. Ja, þetta er mjög spennandi. Ó, oh mei. Vú, ég er spenntur. Ok. Alveg geri. Þetta eru flokkaspurningar eins og áðan. Mm. Flokkandi sem er búið, alveg sömu reglur áðan, engi bjalla henni svo leys. Flokkandi núna eru þessir fjórir. Flokkarnir Netflix, flokkurinn Miniserja eða Season 1, mm. flokkurinn 2020 okay. og flokkurinn Tough Guys eða Harðjaxlar. Og þú byrjar núna, þá það ekki. Ég byrja. Okay. Þú byrjar. Og það sem ég byrjaði senast. Já, ok, ok. Og því líka jafnir. Þú mátt byrja að velja. Það bara að fá djóki, fyrir bara 2020. Þú ætlar að fara í 2020. Brjóttum alla reglur. Já, já. Ég leiði mér þetta að þetta er valflokkar. Ok. Borat 2 kom út árið 2020 en myndin fekk ekki svakalega góða dóma. Flestum fannst þú vera mun verra en fyrsta myndin en sú mynd sló algjörlega í gegn. Hvaða ár kom hún út? Fyrsta Borat. Vá, wow, Jesus. Það er helviti langt sér hún kom út. Hún kom út 2007 2007 er rangt svar Ari, ert þú með þetta? Og maður ég líka gíska ég held ég sé þetta sé 2004 2004 er líka rangt svar hún kom á 2006 mm. Snorra Ronaldo no. Ari, hvaða flokk líst er best á? Ég ætla að segja, ég horfði svo mikið á Netflix þú ætla að taka Netflix Þú ætlar í Netflix? Mm. Spurning 1 Serían Arcane kom út fyrir stuttu síðan á Netflix og hefur fengið hörku dóma hjá bæði gagnrýnendum og áhorfendum. Þessi sería byggð á frægum töluleik, hvað heitir töluleikurinn? Veistu að ég búin að spila töluleik síðan síðan season 2 hjá þeim. Þessi töluleikur heitir League of Legends, besti töluleikur sem ég spila. League of Legends er rétt hjá Ara. Ég var að vona að vera að segja, ég búin að spila bara það fyrst til einhver gút. En ég man ekki hvað ég var alveg bara, please. Veist það, ég var að spila líklega þess að það var í komingi, sko. Já, okay. Ég byrjaði að spila það aftur út af Arkane. Veist það, mjög góða þettir. Geður ekki. Já. Ég er nýbyrjað með heldur flottir. Ok. Snorri? Netflix. Þú allir í Netflix? Mm. Hann er byrjaði að gera nákvæmlega þess hann er að spila taktist. Spurning 2. Red Notice kom út fyrir stuttu síðan en í aðalhlutverki eru Dwayne Johnson, Gal Gadot og Ryan Reynolds. Hvert þeirra leikur FBI agent? Það myndi vera Dwayne The Rock Johnson. Það er rétt. Það er sann svo fyndið, maður myndið náttúrulega bara, þú veist, skiptireglurinn verið engum máli, þú veist, ef maður hefur ekki sé myndina og hefur ekki eins og vita að henni, maður veit náttúrulega alltaf að Dwayne myndi alltaf að leika Í öllum myndum hefur hann, í Fast and the Furious, er hann FBI agent. Hann er alltaf í Secret Central Intelligence. Þetta er í samningnum hjá honum. Já. Ok, Ari, veldu? Ég ætla að taka aftur Netflix. Klára Netflix. Netflix. Spurning 3 Netflix. Squid Game sló öll met fyrir Netflix og fekk góða dóma hjá gagnrýnendum og áhorfendum. Serían fjallar hóp af fólki. Sem þarf að keppa í alls konar hættulegum leikjum í þeirri von að vinna stóran pott af peningum. Hversu marga leiki þurfa keppendurnir að vinna til að vinna allan pottin?
Ok, svo fyrst þá einna red light, green light, svo það einna kökuleikurinn, svo það einna... Ok, erum við að tala secret leikinn með? Það sem þau þurfa að drepa, það sem þau drepa hvort þannig. Það erum ekki að tala um það. Nei, official leikin bara. Official leikina. Það reypi tóið, það the glass, og svo það, hérna, og svo eftir glass bara, hérna, Squid Game. Svo, þetta held þetta sé fimm leikin. Við leið mér að double checka, það red light, green light, það hérna, sugar cake dæmið, það reypi tóið, svo það glass dæmið eða running glass og svo það bara skurkjum. Ég held að þessi bara fimm. Það eru bara fimm. Fimm leikir, það rámt. Að þið eru sex. What in hver? Marbles. Oh, ég fór fokk Oh my god. Þú, þetta vera svo pyrrörði sjá það. Ég fekk gæs á það. Ari, þetta var verra spektur. Snorri, þeir eru sex. Það rétt hjá þér. Ég trúði þess ekki. Ég var svona að reyna að ríin fossa þetta og kinka kolli á meðan og að staða þessu. Ari, þetta var smá klúður. Ég þarf að hérna, snúpa. Hang my head in shame. Ok. Ég ætla bara að fá að vera hérna í smá. Ég alveg sama með að nú talar í mækin. Þetta var, þetta var sárt. Ari. Ok. Snorri, áttu ekki að velja núna? Mm-hmm. Hvað vilt þú? Netflix. Netflix? Menn ætla bara að klára það. Snorri ætla að vinna. Ég að vona að það komið tvö stig núna. Eitt stig. Spurning fjögur. Netflix. Leikonan Mary Elizabeth Winstead leik aðalhlutverk í Hasarmynd fyrir Netflix en myndin kom út fyrir stuttu síðan. Persona Mary og myndin bera sama nafn. Hvaða nafn það? Ég sá ekki þess að mynd. Mér svo gaman að pína, mér svo gaman að semja spurninga og það að svara. Það svo gaman að pína. Ég sá ekki þess að mynd, veit ekki, pass. Þú beð pass, veist þú þetta er Getur þú sagt spurningar áttir? Ég þetta uppnámi. Nei. Þú ert í auðnámi eftir Squid Game? Já. Viltu fá spurningar áttir? Ég bara svona snögglega. Leikonan Mary Elizabeth Winstead leika aðalhlutverk í Hasarmynd fyrir Netflix. Myndin kom út fyrir stuttu síðan. Persona Mary og myndin sjálf bera sama nafn. Hvaða nafn það? Þetta bara giska á Rose. Rose. Það rangt. Svarið Kate. Kate. Myndin heitir Kate. Sömust, sami fjöldi af stöðum. Já, það, okay, það er eitthvað í því. Já, nei, kannski gefa hann bara styrir. Ok, Ari? Já, Netflix. Netflix? Já, það ekki láta... Þetta síðasta Netflix spurningin. Já. Netflix gaf út myndina Sweet Girl síðastliðin ágúst, en myndin fjallar Ray Cooper sem missi konuna sína og þarf að venda dóttu sína fyrir einhverjum hópum með eitthvað. Hvaða frægi og myndarlegi leikari leikur Ray Cooper? Veist þú það? Ég veit ekki þú það. Nei, ég veit ekki. Hvaða gæi leikur í þessari mynd Sweet Girl? Já, myndalegi. Það þessi spurningi segir, hvaða frægi og myndalegi leikari leikur í? Er það ekki svolítið afstætt? Mm. Það kemur í ljós. Þeir eru mitt svari. Ertu að tala the sexiest man 2021? Ertu að tala Paul Rudd? Er það gísku Paul Rudd? Já, ég gísku Paul Rudd. Paul Rudd? Já. Það rámt, Snorri. Það að gíska? Já, gískum. Já, gískum, það bara getur pyrrað. Hanna, ekki hugmynd, Jamie Foxx. Jamie Foxx, það þitt go-to svar. Já, bara ég með hann á heilanum í dag. Hann enda mjög myndalegur. Hann mjög myndalegur. Þetta það að sérsta rámt. Jason Momoa. Jason Momoa. Já. Já. Þetta eitthvað hann og dóttir hans. Já, ég maður veist í trailernu núna. Já, það er okay. Ekki spennandi mynd. Netflix búið. No. Það bara miniserja eða season 1, 2020, Tough Guys. Tough Guys, takk fyrir. Já, býtum ég að þú ert að velja núna. Já. Þú ætlar í Tough Guys eða Harðjaxla. Spurning 1. Síðastliðin oktober kom út íslenska hasarmyndin Leynilöka.
en myndin skartaði Auðunni Blöndal í aðalhlutverki sem harðjaxla löggan Búsi. Leikstjóri myndarinnar kom sem gestur í bíóblaður. En hvað heitir leikstjóri? Það ekki að gefa honum bara þetta steg. Ég man ekki fullt af nafnið. Ég þarf að fullt af. Ha? Sveipur þú aða. Ekki passa að segja ekki neitt, Ari. Ég veit samt ekki fullt nafnið. Ég þarf að fullt nafn. En þá ég að tala alltaf bara. Ég þarf ekki að fá millir af nafn. Ég skal sleppa ykkur þar. Það samt það sem að allir kalla, right? Nei, ég held ekki, ég ætla ekki að segja það. Vá, ég þarf að skjóta, bara sorry. hann er komið dimmin. Já, ég hlusta á þáttinn, ekki á þátt. Herðu, sorry því, ég er... Hvað heitir leikstjóri leynilögunar? Bara fullt nafn. Fokk, nú er ég meira sem fann, ég ástum. Er það Hannes Hafsteinsson? Hannes Þór Hafsteinsson? Rónt. Oh, fucking. Að því ég þarf fullt það. Ari, ert þú með þetta? Veistu, það, því að þú byrjar náttúrulega að háð, ég held það náttúrulega líka sama. Akkur held ég að ég fótbolta aðdáandi. Þessi gæi varði víti frá Messi. Akkur veit maður ekki fulla nafni. Hannes Þór Hannesson. Er það? Heitir hann ekki bara sama pabbi sinns? Jandinn hafa það. Harðarsson. Eitthvað, Hannes Þór Há. Eitthvað. Veitum það? Hannes Þór Sigur. Ég ætla að klippa núna þetta brotur svo þetta og ég ætla að taka Hannes á Instagram. Ég byrðist bara... Ég byrðist bara hindi Hannes. Það veist það, ég sá... Hann heitir Hannes Þór Halldórsson. Halldórsson! Æ, ég gefið þinn það. En þú veist, hei, það skiptir einhver máli. Þú veist, maður er ekki eitthvað... Þú veist, fyrir mér er hann Hannes Þór, skilur við. Þú veist, ég segi aldrei, fyrir mér er þetta bara Hannes. Ég er káuringu, sko. Þetta er doppul slæmt fyrir mig líka. Já, þetta er hræðildur því. En, okay, ég horf ekki fótbolta, þannig að ég er smá af því. En ef þið hefði sleppt til þess, ef þið ekki vita Þór, bara vita Hannes Halldórsson, af því ég ætla þess, þáttur minn hét leynlöka með Hannes í Halldórs. Já. Ef þið hefði satt Hannes Halldórsson, þá það rétt svar. En reyndar, ég tek þetta tilbaka. Hann var svikari, hann fór yfir til Vals. Svo ég hætti að muna eftir náttina. Það er mín ásökun. Þetta er þitt payback. Já, þetta er þitt payback. Okay. Veit enginn hver það er, Hannes. Höldum. Okay, hló enginn að þessum ráttu. Hvað sagði? Ég hefði hvað sagði. Hvað sagði? Nei, ég sagði, það veit enginn hver það er, Hannes. Og það hló enginn. Þetta var ljótt. Ég er að jóka. Við erum bara að grínast. Hannes er góðugur. Hann æðislur. Hannes, haldi áfram að búa til góðar íslenska myndir. Já, algjörlega. Ok, höldum áfram. Hættum þessu rugli. Það er komið að Ara. Já, ég ætla að fara aftur í Tough Guy. Tough Guys, harðjaxlar. Það geta að taka... Taktikana. Ok, Ari, eftir mjög langa bið kom nýjasta James Bond myndi loksins í kvikmyndum. Daniel Craig leik aftur Bond, en þetta verður hans síðasta mynd, en þetta er að sjálfsögum myndin No Time to Die. Bond hefur oftast verið með traustan samstarfsaðila með sér í liði, en það er auðvitað verið að tala snillingin Q. Q hefur verið leikinn á nokkrum leikurum, en hver leikurinn er No Time to Die? Ok, þessi kategóri heitir Tough Guys, bara, þú veist, þú veitir það, en hvað ertu að tala Q? Hvað ertu að spurja mann Q til það myndir, eða þegar kategórin er Tough Guys? Það er bannað að grenja yfir spurningunum. Ég veit það ekki. Það er bannað að grenja yfir erulega stíinu. Því mér, sorry. Pass. Ok, pass. Já. Hvað er þetta leikarnir sem leikur Q í nótamdu dagi? Ray Fiennes. Nei, það er ekki Q, það er hinn. Hann heitir, fuck you. Ég hef ekki getað það. Já, nei, ég bara, já. Það er N. Jesus, þetta er hann er búin að leika. Heitar hann ekki líka Ralph Fiennes? Nei, er það ekki Ray? Hefðu maður að segja Ray Fiennes. Já, sem maður Ray. Það skrifa Ralph. What? Já. En ok, já, við erum konum eitthvað rugl. En hann sagði samt Ray Fiennes. Já, ég klúraði þessu. Ég var með ranga bókstaf. Hann heitir Ben Whishaw. Já, Ben Whishaw. Kláta allar, geggjaði henni. Já, einmitt, frábær leikari. Hvað finnst þú kláta allar? Sorry líka, Ben Whishaw. Gerðu leik. Mér finnst þú, sorry. Það veit ekki hvað það er. Mér finnst þú, gerðu leik. Já, hún er æðislega. Hvað það er ekki góð? Nei, ég bara var alltaf ungur þegar ég horfði á hana.
En allir bekkja félaginni mínir þeir sem fóru á hana, við fórum allir bekkurinn saman. Og tveir bestu vinir mínir hata þessa mynd í dag. Okay. Og ég alltaf bara, mjög varstu fín. Já, og þeir voru allir bara eitthvað, hafði fílað klátt Atlas. Eins og eitthvað jók. En þetta er komið. Já. Ok, höldum áfram. Hefur, það ég þá, er það ekki? Jú. Það greinlega ekki að marka hvað töfka stendur fyrir, þannig að Snorri er saman við Ég aðeins aðeins að bóta Herru, neini, við höldum áfram í Tough Guys Tough Guys? Ég ekki svolítið langt sér þið fengust þig Jú, þetta búið að vera góð spurningar Senni helmingur svolítið harður Það verður að vera aðeins líka stundum erfiðar Ég fekk skilabótt í síðast þá bara hvað skýtletta spurningar Þannig að þú overkorrektað þér Nei, þetta búið að Við erum komin í Halloween, hvað, 2020 Þetta búið mjög sengja Ok, allir Tough Guys Nei, þetta eru mjög góða spurningar, ég er að stríða. Ég veit að tjóka. Tvö stig möguleg, Snorri. Spurning þrjú, Tough Guys. John Wick myndirnar eru með bara vinsælustu hasamyndu síðustu ára. En í mars og þessu ári kom út mynd með mjög svipum sögutræði. En það er kannski ekki skrítið þar sem að sami handirsöndur skrifa bæði John Wick og þessa mynd. Myndin fjallaði manninn Hutch Mansell sem leyndi á sér. Og barði svo sannarlega á vondukollunum. Hvað heitir myndin og hvað heitir leikarinn sem leikur Hutch? Þetta er myndin Nobody og leikarinn er Bob Odenkirk. Og þetta eru tvö stig. Þetta voru mjög góð tvö stig. Já, hann þurfti á þess að halda mér bara. Mér erst það fín mynd. Já, mér erst það bara mjög skemmtileg. Mjög skemmtileg. Ég elska hann að leikra. Já. Mm-hmm. Better Call Saul, náttúrulega bara eitt á betri serjum. Fyrir hjarta á fannum daginn, djúlar Ha? Miðið tökum. What? Má svo eigin gerð, maður bara eitthvað Þú veist ekki, ég verð að fá loka á seríuna. Já. Okkur höldum áfram svo sem þáttu verið ekki alveg þrír tímar. Já, já. Þetta er samt góðir þrír tímar. Reyndar. Ok, við erum samt ekki búin að tala í 30 klukktíma. Ari, hvað er þér? Ok, ég ætla að segja 2020. 2020. Kíkjum á það. Tvö stig. Möguleg. Right, let's go back to school. Ég ætla að segja back to school. Back to school. Back to school. Spurning 2 til 2020. Christopher Nolan sló eftirmyndin gegn með Batman þríleiknum sínum, en mörgum þykir sá þríleikur hafa bara reynilega breytt ofur þessu myndum. Fyrsta myndin hans, eftir Batman þríleikin, var myndin Interstellar, en á eftir henni fylgdi Dunkirk. En hvaða mynd gaf hann út árið 2020 Og hver lék aðal vondakallin í myndinni? Ok. Ára 2020. Mm-hmm. Það var Tenet. Tenet. Við þið, já. Nei, fuck, er ég að ruglast núna? Fjandinn hafa. Og það er satt ekki svarið þitt? Nei. Jú, Tenet kom. Var það þessu ári? Kom Tenet á þessu ári? Oh my god. Það er ógæslega gaman að horfa á Ari í þessari keppni. Mm-hmm. Snorri, þú voru að vikin það. Hann er mjög animated. Já. Þið ætti að sjá mig þegar ég horfa á fótbolta, sko. Ok, en ég þarf að fá svar. Já, ok. Djöfullin hafið að núna er bara minni mitt að kúka á mig en ég held að þetta sé Tenet. En það er svarið fyrir myndina? Já, Tenet og svo veit ég hvað er þetta. Veit ég hvað er vondakalli? Þú veist ekki hver lék vondakalli? Lék vondakalli í myndinni. Tenet er rétt. Ok, já. Ég bara að það er að fara ándjóks að baka. Ok, þú veist eitt stig. Já. Veistu hver leika aðal vondakallinn, Snorri? Já, Kenneth Branagh. Það var Kenneth Branagh. En eins og ég man hann eftir sem í Harry Potter 2. Enna. Já, hann var í þeirri mynd. Já, hann ekki breytt með henni. Pipsi, Mac Jó, er hann ekki eitthvað smál hlutverki annari? Já, hann var alveg gott hlutverki. Já, ég sé að hafa með stórt hlutverki einni, kom hann ekki síðan aftur í eitthvað smál hlutverki. Nei, hann var bara í númer 2. Hann var bara, já. Höldum áfram. Það er Snorri. Búm. Nú velja. 2000. Nei, þetta er það. Bittu. Ég er búin að fá tökum mínisýrjur. Það er engi búin að prófa það. Já, kíkjum á það. Dívan Tanni. Þetta er þess að mínisýrja eða sísonlegt. Spurning 1. Loki fekk sína eigin seríu á þessu ári og þótti sú seríu að hefnast hreikalega vel. Í þáttunum hittir hann aðra útgáfu af sjálfum sér en sú útgáfa er kvenkyns og er leikin á leikonni Sofía Di Martino. Hvað kallar kvenkyns Loki útgáfan sig?
Við séum bara hvaða nafnið hann er í seríunni. Já. Ó, það dottur úr mér. Það er dottur úr mér. Pass. Það dottur úr þér, það er pass hjá Snorra. Geðveik sér. Ari, Marvel nörd dauðans, ættir að vita þetta. Þetta ætti að vera skítlétt fyrir Ara. En hann hér næstu í komin á gólfið. Hann vinnist ekki vera með svarið. Þetta hún heitir oh my god, hún heitir hérna Af hverju mann að gleyma þessu? Ég var bara eitthvað hefði ég fengið þessu spurningu hefði ég verið bara yes, Loki-serían æðislegt Nú ertu með spurninguna Já, ég veit ekki maður hún var eitthvað, hún heit eitthvað eitthvað svona fucking ég bara segi bara Jinx Jinx, næra Sylvie. Báðir. Hann var ekkert, hún... Hétt hún ekki Sylvie? Ég ekki klæða það. Hann var Sylvie. Jó, Sylvie. Jók. Ok, höldum áfram. Var samt ekkert verið eitthvað að nefna ofta nafn? Nei, þetta er samt, þetta er ekki alltaf að vera létt. Nei, en þetta var létt spurning. Já, nokkulega. Sko, bróður minn væri að sparka í eistu mín núna bara, þú veist. Og gerir þetta við það. Nei, ég ekki hefði við þetta, sko. Ok. Allan daginn. Það komið að þérari. Já. Hvað það? Ég ætla að segja mínisýru líka. Mínisýru? Ég ætla bara að fylgja hún. Ok, mínisýra eða season 1. Spurning 2. Árið 2009 skrifaði og teiknaði Jeff Lemire teiknumyndasögu sem var post-apocalyptic saga sem sló í gegn. Á þessu ári gerði Netflix útgáfu af þessari teiknumyndasögu. Upprunasagan var mjög brútal og nokkuð dark en Netflix fór aðeins aðra leið og gerði sína útgáfu aðeins ævintýralegri. Hvað heitir þessi sería? Getur þetta einu sem fyrir ég? Varst ekki að hlusta? Nei, ég með sjúkan aðtekisprest og ég byrja að hugsa Sylvie. Lengsta spurningin í hérna. Já, ég veit það. Varst að hugsa Sylvie? Já, sorry. Ok. Sorry, fyrir ég. Hlustaði vel. Já. Árið 2009 skrifaði og teiknaði Jeff Lemire teiknumyndasögu sem var post-apocalyptic saga sem sló í gegn. Á þessu ári gerði Netflix útgáfu af þessari teiknumyndasögu, sem sagt live action þætti. Upprunalega sagan var mjög brútal og nokkuð dark, en Netflix fór aðeins aðra leið og gerði sína útgáfu aðeins ævintýralegri. Hvað heitir þessi sería? Og sem sagt nafnið á teiknumyndasögunni. Já, ég veit það bara ekki. Ég er algjörlega blanka og ég hef ekki séð þetta Netflix. Já. Þú segir pass? Já, ég segir pass. Snorri, ert þú með þetta? Það er Sweet Tooth. Þetta er Sweet Tooth. Ég hef ekki séð þetta. Hvað er, ég séð þetta bara inn á Netflix? Já, mæli með. Þeir eru skemmtileg, sko. Þó eru að breyta aðeins bókinni. Teknumyndasagan er mjög góð. Og bara seriðan fer aðeins, fer svona sína eigin leið með þetta. Bara, þetta er mjög skemmtileg. Þetta verður svona ævintýralegra eitthvað. Er Sweet Tooth í eitthvað Nexus eða eitthvað? Alveg örugglega. Bókin, já. Ég hef alltaf sérin, þetta er geggjus, teimlutisjónum geggjaðar, sko. Já. Og þannig erum við með, þetta er barnaleikari, en hann er frábær, sem strákur. Mér er þannig bara virkilega góð. Þetta er langar ekkert að kýla hann alltaf tíma. Mér langar bara knúsa. Knúsa. Ok, höldum áfram. Byrðu, það er Snorri. Já, Snorri. Ég átti my moment in the sunshine, en núna er það allt Heri, farið. Ég ætla bara að halda mig í míniseríum. Míniseríum. Spurning 3. Kvikmyndagerðamaðurinn Mike Flanagan hefur ekki bara gert kvikmyndir, heldur líka seríur á borð við The Haunting of Hill House og The Haunting of Bly Manor. Flanagan kom í nýja Netflix seríu þessu ári, en hvað heitir sú sería? Hún heitir Midnight Mass. Midnight Mass, Snorri... Hérna, hann er svolítið að taka fram úr, Snorri. Snorri. En ok, þetta er samt ekki búið, þannig þú stíði búið. Ari, kom bjóð þér. Ég ætla að fara... Nei, ég ætla að fara hann í Tough Guys. Tough Guys, Harðjakslar. Harðjakslar. Númer 4. Vestramyndir hafa því miður ekki verið nægilega góðar síðastliðin ár. En á þessu ári kom loksins út almennlegu vestri. Myndin heitir Old Henry í leikstjórn Pozzi Ponsarilo eða Ponsiroli. Ponsiroli. En spurt er, hver lék gamla mannin, Henry sjálfan? Ég bara ekki sé þessi mynd og ég veit ekki eins og niður... Þetta er cool mynd, sko. Já. Old Henry. Ok, ég er alltaf kom með... Ef það er einhver sem ég fekk við úr þættið, það var... Já, bara... Það var ekki með Deysjóð. Það var Old Henry... Það er ekki að giska hann. Þetta er bara pass.
Power of the Dog, ég veit ekki, ég horfði það einu sem myndi sem ég var búin að horfa á. Nei, ég bara geta því. Pass, snorriðstu með þetta? Ég man ekki hvað leikarinn heitir. Hefur þú séð þessa mynd? Nei, ekki ennþá, hún á listanum mínum. Og þú veist, þetta leikari, þetta flottur leikari, svona flottur auka leikari. Ég man bara ekki hvað hann heitir. Pass. Já. Hann heitir Tim Blake Já, Nelson. Tim Blake Nelson. Snorri, var þetta ekki aðra sjáum þetta? Snorri? Mini. Mini sería. Númer fjör. Mini. Hulu gerði mjög áhugaverða seríu á árinu, en serían kallast Dope Sick og fjallar Oxycontin faraldurinn í Bandaríkjunum. Aða leikari seríunar frægur kvikmyndaleikari og í Dope Sick leikur hann karakterinn Dr. Samuel Phoenix. Hvað heitir leikari? Michael Keaton. Það rétt. Damn. Allt púður að fara úr þér? Ari. Já, ég veit að... Klárum þetta hérna? Einna Marvel-spurningarna runnu upp. Gaspar Kúi Marvel þá. Ok, hvað veldu? Það ein eftir af mínusýru, ein eftir af Tough Guys og þrjár af 2020. Tökum 2020. 2020, tvö stig wow. Möguleg. Comeback. Spurning þrjú. Will Smith og Martin Lawrence slóu í gegn með Bad Boys myndunum. Fyrsta myndin kom út árið 1995 og setni kom út 2003. Þriðja myndin kom hins vegar út árið 2020 og þótti vera frekar slök. Spurningin hvað heita persónur Will Smith og Martin Lawrence í myndunum? Þetta, ég ætla að játa mig algjörlega sigra hann og því að ég hef aldrei hort á Bad Boys. Ok, þannig til pass. Já. Þú átti ekki að gíska okkur tuna. Hvernig að ég gíska? Þú getur sagt John og Paul. Já, John og Paul. Ok, þú ert ekki með þetta, Snorri? Ringo and Paul. Nei. Snorri, þú með þetta? Það heldur langt sinni að horfa þær. Það alltaf Mag Lowry. Eitt stig? Já. Mag Lowry. Eitt stig fyrir Snorra? Ég man ekki hvað karakterinn hans Martin Lawrence hét. Já, ég geti verið lengi að... Bara pass. Já, passa það. Marcus Burnett. Já. Það komið þér, Snorri? Mini. Mini sérjur. Síðasta, þar. Tvö já. Stig möguleg. Bara bíða eftir þessu. Númer 5, þetta síðasta spurningin úr mini sérjur. Mini sérjan Mate kom út á Netflixu stuttu síðan og fjallaði unga konu sem flýr úr ofbeldissambandi og reynir að byggja betra líf fyrir sig og dóttur sína. Leikkonan Margaret Qualley leikur ungu konuna og Andy McDowell leikur mömmunar. En hvað heita persónu þeirra í seríun? Jesus Christ, ég man ekki hvað það heita. Man ekki hvað það heita. Geðveik seríu, sant? Man ekki hvað það heita. Þetta líka eitthvað sem ég hef ekki hórt á. Svo, ég get ekki. Ok, passa okkur báðum. Það Alex og Paula. Alex og Paula. Geðveik seríu, mæli með það. Já, ok, hei, ég kom að segja það. Ég kom að segja það. Þá þetta búið sem sagt mínisýrinnar, það 2020 eftir og ein harðiaksla spurning. Já, þetta tekum við að loka harðiaksla. Loka harðiaksla spurning. Svo lengi sem að þetta ekki Q. Þetta ekki Q. Númer 5. Jason Statham er þekktur fyrir að leika harða gaura og í ár kom út ein grjótör mynd með honum í aðalhlutverki. Myndin heitir Wrath of Man en leikstjóri hennar er góður og gamall vinur Statham en þeir hafa unnið áður saman. Hvað heitir leikstjórinn? Við maður að sjá svona lítið fjara út úr Alex Langar að setja þetta Fyrir maður að klára þetta bara Nei, ég veit ekki, því miður Það passi þér, já. Snorriðu með þetta Guy Ritchie Þetta heitir hann fucking Guy Ritchie Akkur vissi ég hægt ekki Snatch, ég veit all ég er mjög mikill Guy Ritchie Þú ert greinlega ekki búin að sjá Wrath of Man Nei, ég er ekki búin að sjá, voru hann vann að gera nýja mynd Guy Ritchie Hún er bara mjög fín Ég gerði með þess að þátt með kíló, Wrath of Man Það, okkur var ekki búin að sjá okkur er ekki búin að fá að vita þetta er það sem ég þó Ok, klárum þetta Það eru tvær spurningar eftir 2020 er ekki 2020 þú ert snorri núna. Já. Er það ekki bara tvær þannig? Jú, geta ekki dvalið. Bara 2020, tvær spurningar, klárum þetta. Númer fjögur. Og nú les ég á ensku og þú segja hvað myndir var að tala Jack Cunningham was a high school basketball phenom who walked away from the game forfeiting his future.
Years later, when he reluctantly accepts a coaching job at his alma mater, he may get one last shot at redemption. Hvað myndir var að tala? Fucking hell. 2020. Hún kom þessu út bara, já, náttúrulega COVID árinu. Já. Gæja sem að vera kótsa gamla sítt, neða, ég get verið allt kvöldar pass, þú með það Ari? Pass líka þetta myndin með Ben Affleck, The Way Back og ég sá þetta alveg tengur niður datt á rættunum hjá manni það segjast að mynd sem ég sá með Ben Affleck var þessi einnað mitt The Last Duel á ok, tjóðstutu síðasta, Ari, klarum þetta klarum mynd með stæl David Fincher gaf út mynd í fyrra Nei, sem pappa skrifaði Gary Oldman, sem leikur minni hann leikur Hörmann, mannin sem skrifaði Citizen Kane, en hvað heitir þessi finnst sem ég verður að segja pass a mank mank Snorri klárar þetta með stæl Hörðu. Well played sem er leiðis það ókslega gaman. Ég þurfti allavega ekki en vil ekki vita stíl jú sjáum með hversu ég var alveg alltaf kokki hann þegar það komið 21-21 þá var ég alveg já ég var alveg stressaður á tímabili já heitla þetta kokki. Var svolítið bust í lokin Snorri ónaði í flokkaspurningu veistu hvað ég held að það hafi gæst samt ég held að þegar þú varst að búa til spurningunar þá byrja kynsló er það ég að fara að heyra einhverja afsakanir já, mér heyrist það þú, máli þú getur ekki að kynsló að þetta er svo nýja þetta kom bara út í á nei, ég að tjóka þetta var mjög slant hjá mér ég miklu betri ég recita mitt svona það mitt þannig með mig ég verð að vera betri í því að horfa á, þú veist, með þessar gömlu síkildu klassík En þetta þessi, svo nýja með þér? Já, ég að segja fyrir þau alveg góðar myndir, skilur við. Ekki bara þetta Marvel crap, þó að þú veist, séu okkst að mikið Marvel áttandi. En það það sem maður dettur í, þú veist, þegar maður fyrir á Netflix, þeir gefa manni bara það sem er, þú veist, eins og ég var reyndar ekki góður í að svara Squid Game dæminu, en þú veist, ég get það var bara brain fart. Nei, það verður svona sér klippa, það var ógeðslega gott. En ok, förum að slúti þessu bara svona í lokin þú fæstast 32 stig, Snorri og Arið þú fæst 23 það heldur gott sömu tölur og Snorri, málega ég græði eitthvað velunandar ég var ekkit minnett planað því ég ætlaði fyrst ekki að gera spurningu þátt svo langar maður sem gerir 2021 þú færi eitthvað flott frá mér leggur bara eitthvað inn á mig en það svo færi þannig að potti er alveg sama hvernig spurningu þátt ég gerir næst og alveg svona hvernig hann verður, þá verður þú með í honum. Það alltaf meiri og meiri pressa á mig. Ég bara, viltu ekki koma næst? Jú, auðvitað. Þú ert the star of the show. En það er bara spurning hvort maður eigi að fara að þyngja eitthvað og maður að reyna að finna eitthvað. Þetta var samt aðeins þungt, sko. Nei, ég þannig að betur andstæk. Betur andstæk. Þetta var tjók. Það átt jók, Þú stóðstu mjög vel, það var jafntefli að hann fór mér flokkandi. Já, algjörlega. Já, ég segi bara... Mér stóði ekkert það sama. Já, nei, ég segi bara takk fyrir mig. Ég held að, ég með, þetta er svolítið svona, lýsir hvernig líf mitt er alltaf góður í byrjun og svo... Þunglind. Ok, klúður þessu öll í lokin. Alveg í lokin, og bara spurning hvort þið muni eitthvað, en upp á smyndu árunu. Að þessu ári? Já. Fokk undir svona pressu uppáhaldsmyndi mér ekki sem munið þér það er bara þögg já það er bara ég veit sko uppáhaldsmynd árni og líklega kannski besta mynd sem ég sé allra tíma við tókum fyrsta þáttina okkur þá gerði ég topp 10 listan þessi mynd komst upp á fyrsta sæti og ég búin að fara hana 6 sinnum í bíó og þetta Dune já Jesus og blank allan daginn þeir sammála þar það er ykkar uppáhalds já bara okay. Ég blankaði bara á þessu bara 100% hún bara með líka betri myndir sem maður séð bara í langan tíma þetta svona mynd sem að mitt fær mér til að hugsa þú veist bio is back skilur eins og já. Þú sagðir Bjarni sagði það já Bjarni já bara Bjarni já þú veist bara svona alvöru þú veist cinema þú veist upplifun sem að þú veist er ekki hægt að þú veist, sjá einstar annars staðar þú færði þetta ekki, þú veist, mér finnst þetta bara þú veist, ég var náttúrulega bara tveggjara þegar, þú veist, fyrsta Lord of the Rings kom út, sko
en þú veist, ég get ímyndum með þetta er svona sama, þú veist, sami, mm. sama fíl. Já, þetta er sama fíl nema þetta var svona fullanislega. Eða þú veist, þetta já, var svona, já. Það var bara, já, það var breathtaking. Af hverju settu sambíón samt ekki Bio is back á pósterin? frá bíóblæði Það bara takk hérna fyrir að koma stráka Þetta var ókvæslega gaman mér. Þetta var ótrúlega gaman Þetta var ókvæslega gaman En ég hlakki til að sjá þessa klippur á mér Það endum á þessu, takk Takk